All right, good morning, a very good morning. It is on Wednesday, 22nd of October, 2025, and this is Etwani Getembe. Good morning, guys. Studio, Onsarigo, karibu tusangamo. Good morning, Onkorogo Matildah oibo waigwa hosono keke mto karibu sana meyo morovelio Etwani Getembe wikao moerio. Matildah ndato kwanilitaria negero mwancho moligeria ndore no mwancho mategeria tegerere kwanilitaria mama. Good morning, this is Onkorogo Kevacha Simba Church. Yeah, mama. Sukuma Matildah. Esenge njombo ata marieta tatoka na kindari utaka ukwandra mona. Sorry, umwaka James Onkorogo Kevacha tumbiri esiringione gavana senate women representative eli umusia tento musiri kutamocho kurbuota ndio musio Kevacha iyongi nili yake muntu. Joey. Huki. Igonki whatever. Igonki whatever. Injena igwete ko serie mugakarare tega iga mata nkaikuba ukwana Joey. Likangoki. Ngakibua kire Matildah. Ngakibua kire mama. Mechande ye Onkorogo bwate. Okay. Mechande mo yokubwate linga no era malieta hago gukora gusikwa gisi ditonya manyiti. Nkagisi Onsarigo ngesi lietari malieta nale pakeke pa. Now te eba malieta rago tuka sekibande kiao. Street umugaka James Onkorogo Kevacha etumbiri esiringione egabana senate women rep ano gonchorera iga. Takitari ili musia tento musiri kutamocho kurubwata ndio musio Kevacha liyongereria yake muntu. Tutakira kuliyongereria yake muntu. Liyongereria yake muntu. Chaka kuruma gocha. Okay, mutate ko machi miningi. Chaka kurumu chakana. Liyongereria yake muntu ndo yakaire. Kevacha ko sichakira Kevacha. Tutakira kurwa liyongereria yake muntu. Okay, liyongereria yake muntu. Nchini hili. Omungi na mama ke muntu aumuritiri monga butu. Umaite tikako tebi Onsarigo. Asiri ni umaite sirio boroso. Asiri ni kuwekere mama kongibora. Liroli no ndasire. Gokwalingo. Liroli no ndasire tio boroso. Narengo Onsarigo. Asiri ni sirio boroso mama ke mutoma. Onsarigo tigere rangote. Abanyakitali bakamote ke muntu sukuma. Okay. Omwana akamanya gosoka butu. Gochiari. Onsarigo nyetali gereti pro kidare gocha kutumero motunga unchuke style frani karara getana. Ngakira papi mete Onsarigo aguri yongeria ko muntu togende etente umusia tente bono isakondire gosene tente emane ya etente ngakiri nano lete sana omuntu no lete netente gai wi etente njirelete yesene zara ndarelinde esebene wi gakiri tesebene tokoli bwana elitinko vaminingi Esebene. Okay, lete na ndelinde. Igono gwatoire 7 eko 7 ukolera. Esebene ukolera. Eliete sebene papa buba ngachinka nyomo mukungu okolete ki yani ngokoyomo sararo. Okay. Hutu. 1 2 3 bakaze. Kolengi Rosa na gotegerete. Rosa na tegerete. Rosa, baby, honey. Nakupenda sana Rosa. Bona amalieta unalingali. Malita kusubira linga. Amalieta na bale amalieta tiganda rabekera 14 if not 15. Aya nabangi nabo balinga bale. Abangi nabane tiganda rabekera 49 if not 50. Eskatikiri. Asa malieta undi takibwanchete. Lietang Gita kibwanchete. Takingachete Onsarigo. Nonye na yandi libwachete konda. Ndi takibwanchete. Matildah ngakinkoro kwekera okondangiri. Ngina ndibatitabiro okondangiri ndangiringo. Tutiri tabwanchete. Ngadi takibwanchete. Ndangiringo. No, Onkorogo. Bazero wachimulire libe chanda Onkorogo de menga yule mangana sabwati wa matena Getembe amangana yunsi na ya yero monyene. Okay. No problem. Daktari kieki. Njeno munyagita Onsarigo. Abana gali nyagita gali ekenyo kubikibiyo tomuguko nibisambe ba. Onsarigo ne gosina mariyogo. Onsarigo na bana gali ekenyo ba gwendira Onsarigo. Ngwara Matildah ndo kiaso kuri muko eli ali gochaga. Ngigesambe manyike zambe gigesambe babuli kekwete. Kone kinki. Natevete ngangoleta rumwari 40. Onsarigo abana. Ngoleta ngomwari 40. Mwari 40 ngobaretra. Oh, limpekete gali. Mata bazali kwa no 40 nige tekia. Lakini bisambe.
Omwacho motegereri tagaseri ndiri gwakana sindi gwakana ntete ko tebonyo kubwata omwana omenire mondetera asende mokonye omwana okulire mondetera asende mokonye omwana obiririgu mondetera asende mokonye bano chandita aye nayo ochandita abantu nayo kubiriri abana nandi nora igotete gotenga usibya abana omayete mechando ne omoturumi nanda akorangirie mechana yani omuibolinga kiara leto mwana asura yo muntu mbale ngo sali bakulire na konya mbale nga bamenire na konya abana babanyene gali gabuya igonsali onsali kona tigangena ne namba yesimi bandiri kaki onsali gotata omwana one aje bona nyo kubwata omwana okulire gosomenire gosoyorobiriri okay namba ya nesi minere kubwata gose koraiga aso bwenge genda 07415838 0726447367 nije namba chetu mwenchu mulire no mateli bono mambia na buto bwati yasometa ndao gali bono mambia eliyeto sangamo nije namba chetu jire waze yera ko tuikera bono mambia se frequency check gotebinga good morning bwakire byaka tukura ligelinga emechite mabia bono good morning good morning abantu bakorokeroka good morning abantu bakijauri good morning yamo kama good morning yamache good morning abantu baitumbe good morning menyenya good morning kenyenya chinze bochircha magena good morning rio kindo good morning abantu batabaka good morning abantu bakeumbu good morning omugonchoro good morning westi mogirango good morning sironga good morning abantu babosongo good morning abantu bagetembe good morning abantu bakiambere tebasuneka abantu basuneka abantu bakyongete good morning abantu bamabuko good morning abantu besani good morning marani good morning sensi good morning yatieko good morning omosocho good morning mosocho Itibo Nyamira County good morning mapema arafu ntatemba tebika tigakorete ngoso ase egasiere serious tigakorete taguje ngimotakwanira bomolenda kuoti bomolenda county omolenda county good morning ko chanda munenza si no matengi na kireire nifagi no bwate mechana mundu ro county ara torunye kwane tio Onsarigo no bwate mechando kitato mwana nande boni gan tutoka mugete ay bono rura macho straight kwarazangu ra nene ngayo matenkuru no matasenkuru no matenkuru na utwerere no matenkuru ikobe no matenkuru ngiwaje dikobe ngiwaje dikobe ikobe ena gete twesi michi ale ngegento kenga saa 40 ojigoliki ngagenda kukwani umozani muna naika ko butukeri butu aye kwaro chembura nato yatu techumbi ilipo tukuwachiete echi ale ngegento kenga saa 45 ngakyo kuikono egali chiteyo para chise gali etayo paro Onsarigo tawatia ono egari elia elia gotebanga ngataliko tara butuko atige kwanira buye kanga kuigeto Onsarigo gaiga na imoka kwa sata baisi na takiro rosa na 45 okay na imoka kuruga aiga bono ngange na imoka sasta na 43 na ikaiguru sasta 45 immediately on the spot kwa razangu ra duniani ili paro yeto singai parangu yeto Onsarigo saitimira teyo okay yani umuntu bwanjide gazi yaye nana kunyera litene ni rekiri ili ndibiro byogora ni bibe gachutike ngendetike kolimere meri kugwakana kolimere megugwakana tike kunye kolimere tibite yogai ngonya kumyoka butuko na no oli emegondi abandi bisone bya bantu weda tato minto mente chinguru tato minto nende chinguru abantu bali bajandira abantu baba Onkorogo bano bakonye kumyoka butuko iyo ni basa na mshindi tinda chanda muntu ene barasa na chiete ebarasa yaki ngimoto yokore basara mugasu abantu baruche Onsarigo mugasu bono etoke waso irase kegambiro kwanyolire oyoko gotegerera tari kwegwa kegusi ebarasa wachiete botuko egesongo nande mirimo gwachite okora niriri I was going to the baraza egesongo kwante ebarasa wachiete botuko I was going to the baraza of my mates ui job mates job mates ni kina nani job mates abantu bagasi mbare ngororo nguri ngomo kora nere gazi gaski lakini akobole tino bwate chigasi useibere eyende eyagetembe nero part time gose nero full time
Party time. Full time ya ole. We full time. Nkueba yento drama Onkorogo naka 20 abana ba yibinti byako rakuse onye bakabwate mangana ya batige pi Ba? 0741583878 kwa 9 bono mambe 0726447367 to tebinga ikwabo kirikuru bono mambe good morning ine twani ya Getembe murobli kurunga Etwani buwa kiren samentangani to nyakuru tanga ngayubwa tete kurwa na mangana Onkorogere na mangana mange kurede kwa igule na tubasa kubwatie Karatika huru. We 0741 58 38 78. Etwani ya Getembe hello. Oh, good morning. Etwani ya Getembe hello, good morning. Onsarigo. Bwakire byao kibo. Bwakire Onkorogo. Toki bo tandere. Kabisa. Matildah bwakire naye. Bwakire bya. Ene meyo Onkorogo kora. Ne miyero roche. Ilimi ya. Ngoja msega wasogire. Akeigo. Kama kawaida mmoja wa zile. Yes. Kila sio kibo. Bali ambaganda je boku yete bya kabisa bodira. Yes. Mogasoro ko basilo je nya komesa kurwa. Bona maambio chakire mapema sana. Mogasoro bajagro bado. Mata bundo kurake. Asante sana jire sokino. Kama ito Onsarigo? Yes. Timba stima raiga. Estima yuko etiatu kwa nabara ibale testima gago. Na kuri amasasi gono je banga jiba takanga jire Onkorogo mo changa ngora amasasi. Aye ga koero jane kiri. Nanda the power. Nugwetega bono mujumbo obo machoka chache nugwetega gumusikari famiruka abantu kiro bakuli renge nyorige kuru kunyambogonya stima tiyo ene ginga stima higira sa ngombo sana na abantu bono mba kuboka bakuoma na mbabu atisima that is very bad. That's why ronocho mwana yone famiruka ene ga sinzi nini. Etwani ya Getembe good morning bwakire bya hello good morning. Onsarigo. Yes. Nasemia na Onkorogo bwakire. Emiremo ya sema yako nemia. Kika anja andete. Inata geteiga. Okay. Tiyange nambere bunie bitomwagere. Achamaro sigake bunie cheri ajaro cheri ya sareki. Anja andete bo. Njina gani konyora muntu ndo kotebanga emiremo yungo karto no Onkorogo. Goto konyana yo mo tugutigire miremo ya. Bona gukirabu. Ina ange emiremo ya yana. Etwani ya Getembe hello bwakire bya. Ano 2.7 morning Etwani. Aye senator. Emireme ya sokore yago nairo nyibwate. Ngakyuji mireme bebe. Ndoma wicho isingo muwate. Bono montara kobori ngero che mireme. Okande ta ukobate si. Okay. Roche. Uyundo baka bachoro bangiri mireme. Era kanga kwanyo romonto yoitaba. Ale bono kombori ke mireme ya Onkorogo roche re mebe iga. Bono roche koso ikate neme. Matringo netali aso sare ke mundo. Mama ngakia yo roche bronge iga. Kindo munya kitali mame kuchitoki sare kinde munya kitai. Lakini kene bino munya kitali usoromo. Omorogio musata. Akorokwa. Omorogio musata. Iga korokwa wizard. Evereta igu Matildah. Matildah. Talikuru kulete liya kuru omo ROGI. Na mtuku mroka hiyo. Njenguru kwelizard. Uno yate batali lizard. Etwani ya Getembe hello. Hello Etwani. Etwani. Aro Getembe. Emireme ya Onkorogo korunyi gwete. Onsarigo. Kongo weni abana Yakaba kirete mauna mwago Onkorogo. Bwakire bya. Abana bizara. Ikuruma choka cha tento minik montere misezi. Monjere. Kakini gote miremo Onkorogo kora. Onkorogo tata ngakibana akaburuge muntu byayo bigabano. Kaki umone kerabi. Ngakonya. Onkorogo. Eruzeye. Tawanje to mataka mize zera la buruge muntu bitone tando ndarigo mabu. Aya bano uri bujani injengi chebakabo mwaongo ika. Wewe gote miremo ako kora na ndo kumuragiruche misesi. Aki ya tigara la kwetu anzago te misezi. Emireme yako kora munyika deti. Ona tigaje. Monjere. Yani bantu bani bari ngakidu minikia ukoranga limireme yoko rire na bantu ba. Aye mirimo nkogenda kubairira no kwenda kubagiriti kubakwani kuba Ngwele matita kote yokoro. Ngiyokoro. Elizati bana Elizati kote ne nyamba. Straight. Aya no monto mu ya mama. Etwani ya Getembe bwakire bya boro mabia. Zimi bericho katokole kura sesema ya request yani ya Africa check hello good morning.
Etwani. Areo. Yumu Onkorogo. Nagani tena. Etwani. Getembe TV hello. Yes. Habari hapo? Tuko salama bwana Kirebe. Uko mzuri kabisa. Tunasikiliza kutoka Naro. Narok ndugu yangu namna gani? Habari hapo studio. Salama, unaitwaje ndugu yangu? Mimi naitwa Dennis. Dennis nani? Ndio. Naitwa Dennis kutoka Naro. Narok mnatupata salama? Salimia watu wa Narok hapo kwa Kiluha. Salimia watu wenu kwa lugha yenu. Yiro. Hatusikii hiyo lugha yenu mnakoroka tu. Tunasema salimia watu wa kwenu kwa lugha yenu hapo. Yiro. Wasalimie kwa lugha. Na wasalamia. Sema kwa lugha yenu. Uchamgie. Jamga misi. Uchamgie amune wala. Missing. Chamige tuguri. Esikati. Haya sawa, asante. Asante sana ndugu Dennis kutoka maeneo ya Narok County. Asante sana, shukrani sana. Shukrani sana kwa kuchukua idhaa hii kama nambari moja, ikiwa ni runinga nambari moja katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Asante zaidi. Ngaiwa mkwani. Onsarigo noroche ngote. Ekero Matildah. Noroche ngiso kwani eruge yaye. Ngo kwani ngakichameke. Ngakibwenete kongre ndio maite. Chameke missing. Arafu ekere murabangi. Ngo kwani chamike tugur. Sasa unataka kuniuma. Ati tekondo manga tu. Ndio kondo tero mungu tega chamuke tu. Hata yeye tena apige simu. Na ndonye talinga ne studio tora ange kwando ma. Chamige tugur. Acha mchezo wako wewe. Asante sana ndugu Dennis, shukrani sana. Watu wetu walicheza mchanaro kwa county. Shukrani sana. Egero na kuongelea hiyo. Karati Onsarigo. Dennis, nitaito kwani Dennis nataka ufanye hivi. Unisalimie hiyo kijana yangu anasoma makaa hapo. Brian. Umusalimie kwa sababu Brian Onkorogo. Brian, ukisikia mtoto anaitwa Brian Onkorogo. Arafu hili. Umusalimie. Yono mwana uga na kwa nyorote ni mtoto wako ako diaspora. Diaspora Naruko. Onsarigo. Wewe uko rataka lingu mwana one umetaka lingu mbu Onsarigo mwana one ngumbu kaka. Iga Naruko no ali ngumbu. Iga kio mwana yone nako misiri sana. Gagibura yanione nako misiri sana. Matildah gatokora aligirelia alia manene akolekanete agende kuiremeli bono mambia ibitene bingi byakolekane mambia bono korugoro goika bono na mangi agendrete karando subuna bono ense ya Buganda watevire no manyete ya mangana diaspora timaitinga no okay no Buganda tali diaspora Buganda ko senta diaspora tali dia okay ense ya Buganda ne kawato bocholi obo bocholi obanene January titariki sana na ibere omwako mutangani ani omwako ole bosio omutinyo mutangani January onyore omugava okay president wese ya Buganda na kiakoroku na kiakoroku Kaguta Museveni Yoweri Kaguta Museveni ngochari kuboli asintunda ya gatano na kabere hai ngochari kuboli kero kyo Brian wense no ja asentunda babu nege ungo ikaneti sukuru oligireli ebipindi bitano limo murai wensiri ya Uganda muske president Kaguta Yoweri Museveni araire osoire si ipindi bitano limo akura ensilia bitano limo ni miaka mingi sana kirugwa kimyaka yonsi na ndibono bado no harasedebe mapema no harasedebe lakini rende bujale mwako ulipa eteroti torochi orakambire orino muntu maete goryo burai nense mbuyere is there any problem? There is no any problem. Wakwirana gaiga Kenya omanchumulile magana manganga ndako bwata nseli se mitandao kurudi tuligoro baide omugavana abwe county ya Nyeri ka mtai kaiki akurunga mtai kaiga ligoro ni ganya ndako bakuondokia bantabange Matildah naso muzangirekano yomo na vaimbo gitaga tevanga andake okay inenganere yogo ichana nengana yoko gosa ekiro omugevana we county ya Nyeri agotevanga andake usira kwayo muskerela Odinga ngokonya abantu boro kongorwa Mount Kenya bono banyora magendro ngikiagira magendro amange konya ingeire luo Nyanza ngane nga mbuya
nonye nabo omoske okay tari ndumbare tukwana yani arorekanete buna no gucingire guse okogera atagita abantu bo murima bacingire okorwaroro komoske Raila Odinga asegeti kia siasa na just imagine juzi tu kwana nga no ekero no igoro kerutu nyo kwani ngamba yitu twatebetenga ki abantu mbaroro ekero gwa kule bagolera bagogete abandi bale bakolera ekene omoske ari kana batebetenga mbaroro okonyoranga na bakolera gwakirio gikabisa lakini kumba akolera kabwate kiringa gite lakini ndo Onsarigo one tato mwana one sore nimesapima na kunini nari kuburiga tari korati garende mbirira mera no bunyanzi amanya gukwana igo tato mwana one ene tanguje lakini murali Matilda wikero motegere limo mwambio igura mangana handa kura chande kibirenge linga inki nandini gakwanete no munwa abwege koyo ekibono bono of course umete no kwane kegusiye kera gwakwanirwo baba Kenya bakabamanya nga gwakwanirwo be abantu mbale bisa kubinde gose mbale baratoke gabara bagusi lakini bataiwana ne gosipatanjira nene chinkwana chao ekibono kyeirere the Council of Governors gose kiombe keri kya COG gose to kwanira ekiombe keri kyokorigereria kyosigete netaba governor bonse igasensi ya Kenya bono kyanyare kwenekia gosubanyare kuburia buna bakorege ikaro kya mubasokano elinde kurigereria chinkwana nabo yokoringoria chinkwana chae mugavana bwe county ya Nyeri kera watabanga the Council of Governors has convened a crisis meeting to deliberate on Kaiga's celebratory remarks on Raila's death amid calls for his ouster. Ekero bono andake chinkwana chabere abantu bande babere bakuboria ngo mugavano igarusi wasekero go bono nigo ekyombekega kyabagavana bono batite kwikaransa banyare kurigirira inki ekiga omoske kaiga akukwanera egikareke banganjire ngene keboko monuli bibere bitatu bina bitano no ninche igerugengo kwaneke kusina kore kwetabusingo wapi Kenya kwa remonta gwako level yo gavana street abona erebo yo mugabana bona lieto mugabana niki lieto mugabana mugabana ana mangana yako tali ayitoka Onsarigo abona te konyore bibuko omugakonde ka kirende none njale koramero bunyanzi ndinde libono ngonyo kukwana bunotai. Okay. Asense moyende ntobwate aboroke betu university kira bagenderete no mugirobo goso mugiro yo chire chwiki chinyinge sana koruo motinyi okianda ni gobono ndotenga egati ya borokia go lecturers be university ya Kenyatta nigo banyare to soke ogoro birasi mene amakomo chinkundi ngabara bubono niko bagendete gosomi aborokia bande bara umugiro gusabari bande bara umugiro lakini yaba otokanga mbaroro regati aborokia ariase university ya Kenyatta banyarete goswa banyarete kurutuwe birasi mecha omete in Kenya Matilda ekero onye umugiro tangashwa onye na umugiro rali gwanga abantu yete bakole mirimo ngatogende umugiro ababere bagutigara mayiga barubaira na okole mirimo ine remechando bono Onsarigo tali asobobe aye nyo kwa iguru kotigemeremo si wache peke yako arafu omogiro karati tate nkoboliga necha yare gotoru ngabantu mbarakanu besa burunge bunachiganei arafu nga batate gokoraki batate kogira emeremo echa ngakeko abande bara bajire barobate bagotenga kurana ikora kiria bande bagokora bikuzi no mulense kiria bande bagokora no maete bwone ngakimenyete no maete bwone ngakimenyete no maete gose na serete nkuru bona abari mugiro bakugirere aye bachi kwa weni bana ando chikoli street aba bono negati abali bari batari kubwatia machiko igese gotoka nganonye ayo bisi arongubwatia yadi jerende omaitegetegeli karoche gukirigireria bondiga ene strike ya jirege kasaba aborokia be university go university lecturers bonsipi no yabatendi babe bagukwana ngaki collective bargaining agreement yako ne serikali ugatwa kanuli tangani tuigwanane bona bamu ngabara uba ali bakenyata bamyo kirikirasi ngosomi yes ibaruse tigume basugumentu kabisa chindo yes no that is not the booty straight mama ke muntu konyorara ire mwayecha anyway Onkorogo kero togenderete nayu omwaziri wechisemi omoske Julius Migoso gamba litukore igoro nanya litukumira na nomurai wense nabo igokumu koyenana briefs ingaki amatemwa gochiko chaka buna bonekero rocha borokiwa amatemwa ya KCSE kirasi 12 anya lituko chaka bene litukore igoro nabo igo ewiki gocha ntubata amatemwa ya KPSA nabo igo aria Kenya Junior Secondary School na boigo asense moyende aborokiwa bachirenga
Wait. Nkoleginga kero turasengane ya chisemi kyatu kuira na kura somo tumoko ntuligelia mangana manginga matemu aguchaka yuruchinga kiga wabere tukwanira mange kegema lakini ndo chikira chikumyoka sana Matildah tukumyoka sense mli ndo mutumuko moketo nyereka kombe kia maji kono mambia amangana mayasi radio karati ka onya moko anda kutimuka kene mutimoke na ninu bali bana moko temegiro nchetimbi kutimoka nonde giga Onkorogo abana bachire rusa kwane gesongo gosokire abana bachire rusa abana bachire rusa te children is coming omotimoko straight mape alright wono mwachubulinga tuye banga nkoenda turumo tumoko tukuira na nasa magazeti murobnetu ani Getembe nchikuruka Jeffrey Onsarigo ndoke GO Matildah kemto oyibo baigo tindi kosuka koruache no mwaka chemi Onkorogo bacha no ndasi tindi mwachumuligeri mape ine kwabere gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia indibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu weniabo amaruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borere kera manyinga ko genda ibure somo be walfiti itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida itosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchirende ya gata tosomerete neka togutumia international herbal medicine. Togutumia marioga akuruese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusaniogo asamarwaire minyoka. Isiko yabise nabona botambe nigoto kunyaraga batwarigereria abarai ao kuseba bwateli bagalia bene kobwa muno asaro ngora gusi tonyaraga batokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi tokwanira isiko yabisi abera. In fact bugirango wo nere ntangani yo succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutinyo gatano kitari 13 nkai Bible letwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemermo yabo umaana gwanya saye mbolinga chipara cyane nche by the time nkoruoro konyana igoire chipara Kisii county otabale eyamate yabo nereri abana bane no bale emirimo bale abandi no bale Kenya iga babiri na bande badatungu bale ayo bakorire na yande amange.
They all came to campaign for me. Once the unit opposition started in South Mogrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain Viago. Na agaro tu alenga bake inyorete ntwara esreto katakunga matego itiro mosongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana na mate short chiri ogotoma echire chinduru bono mate agosuka ogotigire goli kwa nyonzi bagacha sende bali mwabasongo bagantebi organize a strike with school captain ndo tware principal ndo jinga na isene. You know what I told them? In Form 6 in the morning. I want to be a principal. Tota idio choko kare ruwe bata itoko banga kare. Yani abasongo matake mboga ambega iga. Nkoro mwabiriko nanga sengijaro mwabirika. No way. Na yani ko kwali ko tero se timu ya yata banga ngwa no musaja ko musaja boli. Bona ayuro na gotebi ebintu ebyonse na gotebi kurugise na nse ko gotebi na kinete gocha na visa ino to ko iwonga wino musaja boli Tomocha gosoncha isko yabisi Getembe Television na Harun Ototo. Kwariganiwe ase free medical camp chitariki 23 mutinyi kumyu mwako yoiga nigo uranyore obokoreri bwabusa utari wakanira ase pediatric, renal, optical, dental, neurospine, physician and cardiologist, urology, gynecology, surgical reviews, general surgeon, basic medication, screening services, general medical checkups, blood pressure and diabetic screening, family planning and maternal health advice, minor treatment and medication, mental wellness services, health education and counseling, sexual health education, gynecology and obstetric services, oncology services, spine and back services, ultrasound asujishiringi chimisano chuka naboigo amangana ye lab umurubiri yoiga nigore turasore ninyegitari ya Medford Hospital akobwatrana na Bomani Hospital egotoka separa yaliana gochesuneka umurubiri yoiga nigora chake chinsaibere chamambia goika ase entunda yende umugaka Onkorogo kibacha nigo araje gukora etaro yaye ase chinsemo aho imeyiriro burya guse. Hallelujah. Amen. Jesus Christ is ifanta. Hallelujah. Amen. Asumuryo otarera bako Ndate kote mwaka chemisi okoroke bacha na tolira bakovane gasensemo ya okembo mapema ikiere turamanyira ninga nkitu bwene tokora bako habako nkitu bwene tekoba tegugoto twimanyi abako mparabiaba torikolema gese bituma ayoko rugoragire nyoko byaro tata kora torobokima bakiri ndate ko boliga bono bokimo bakarta no bwaki ikiagera no bantu nabako ngutore kole esege tamatuni kyomo gusi bokima botajeti ngombe ikinjiri ko baro chimbo chabo njire cheche Dios na bokulia ya kwa no to ngende bako ngonda okulia Jesus Christ si fanda omo simba ko ngongori nyoko byara sawa bote tuatole kirera ndo bwati bimira buya kiboreo asi owakanero chombe renga wakane temoko isato chingi ma umukungu yo kwani omete me bordi tata oyo muntu kondugire ndagira naragira nkai ogwenete kunyoma kurwa esoko nyuma mabana yoko nyuma mavubazi wanyuma mugirango mata agwese torigerane kwama yako nyuma na bukione rugara na jagero mukungu maneno go Jennifer Mochoru akakogecho kareto mungago saka korosio kareto mungago se akakoni kareto mungago akatama buyeka
Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando ya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mugongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tukakire ase omubere yasibya manyinga egatimiremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia alenayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole obwiguru mono ase babwate mechibi eyo kugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samalikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaligiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyomo chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu nchasa marieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi mense yiga ya Kenya Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuyigo musongo eyueranga ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakiresi ngwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores the people's choice guaranteed lowest prices karibu nyumbani kila nafsi na ita Arali ogoko wa Paskaria mukira matundra Yuromurugi o Barnabas matundra getete kurwa Nyebururu village
Nigaru mwana o Benjamin Ondaro, negusira Postina Nyanchoka Ombanda Marani, negusira Juminaris Getete, negusira Magdalene Agea Banyabruru Village, Nigare Nina Florence, Justus, Rehema, Alois, Calvin, Kevin, na Faith. Nigare oyo mwabo, nyagusira Thomas Odongo, nyagusira Alois Tumbo, Joseph Nyankia, na Bernard Mironga. Boigo, nigare oyo mwabo, Sabina Buari, Elizabeth Kemunto, nyagusira Francis Kanyanga, nyagusira Agnes Kirbo, na Florence Mora. Machango nigorabe, ditkuria Jumatano tariki 22 mutinyu kumi mwaka yoiga, na rusi weekend ditkuria Alhamisi tariki 23 mutinyu kumi mwaka yoiga, na nigo ditkuria Juma tariki 24 mutinyu kumi mwaka yoiga, Nyabururu Village, Kitutu Central Ward, ase county ya Kisii. Getembe Television na Getembe FM, twarengora yetu. Wewe na mimi tulikotoka mabubi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokia riso lyao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bagoteberie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asiko babwate boomerang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amona mabaki
Alright, welcome back mwanchu muligirino mwategereri Etwani ya Getembe bono mambia na ndio tuota itoka ndo mutumo koma ketra nyora mangana ya radio na boyo Ase Television tuachira sijiduka kuraka na chibile kidogo. Karibu sensama yende ya magazeti ya mambia bono. Unagutambe nchenkuru kwa Geoffrey Onsarigo. Matildah Obaiga usondoke kemuntu. Rumwango buno muntu wesibirisi. Ngiyo siaro kirayo. Okay. No Onkorogo iri. Tima tinga ali tukagenda gwata no gotigara kereso no ate batari ko sukakoreka role batari ko TV tari TV no kwale ngime go se aya kereso no le TV utera bankaraste ganje mai tenga no de TV wana yo ekero kwale ko ni ngora raga kingo bolinga gi kwara ko gende sukuru ne gentekia ngati ndi usuka no nko baga inuka chimoge ende mugiro ino Onsarigo le TV yo tezi ekero mo gontenga mwaro sire inche no nde igai no rosa boli trabuli ngotegera li kirese ngoko igwalingi kirese ngoko igwalingi kirese ngoko igwalingi buna nare gotiorro kai gonsago na tiorro kripa kazai amaisa onkororale maisa na onkororale ingyo ngwero raga ali kero kwani ngokwana ma kirigise manyagwe kwani yakunyu kwani never nini agwe kwani yarabuyeka iyo ni TV kwani ngirigise akonya otiorro kana nense kengentete nense kengentete umaite digamba tete kaki tuara mazikani ense kengentete ingie shida ensara mara ne kengentete matirita ya no kengentete matirita saliga no kengentete mwana eke mane mama ke muntu ense isikuga igosoke embe ubukindu ai okay no problem kwarazenu ra duniani mokonte bingana kabeiriga nalingiga umwachu muligeri tan digiriti umwachu mategeri tan tegerete gerigesi na kodre paka never kwarazangu ra duniani okay ise koligeri man of action nyacho kenya ber kirgistan tegerete Robert ochakorenge eke kora ibunu tagete bona tan tegerete kora ibunu tagete yes ngole mnantahete kose whatever okengentete ngai kwarusi nate vense erenkendu Onkorogo na kigeko gera nonye skuru kwale gochanda umwalimu tunasema gazeti mwancho muri gazeti ya The Daily Nation gazeti ile ya Taifa Leo na boyo gazeti ya The Standard asibirenga au asobongo murali Matildah Buno si gazeti ya The Standard egoteba out with freedoms bono abakenya obosibole bwanyarire komigwake korengana buna egazeti gekorera igankubwatakana negati ya machiko ayubono murai bwensanya ko bekesi wiki ya eta gazeti ya Taifa Leo gega nige kontebinga kwa perekana mbio mbaya mbovu Kero kuirana gazeti ya The Daily Nation what did Raila say nomugano oli kirepechi ya entangani kigama kukumanya asenseme gazeti gabono mambia mali egaigomo likibwe gazeti yako bolinga inki Raila akwanete barai au anemono ekero echama ya ODM bono ya twale chisegi chaime kigama nigo abangi bagandire kukwanira ali baba gosomo wa Raila abatigirete kolero gava korengano mo senator county ya Nairobi Edwin Sifuna nigo eragotebanga andake Raila niga tebetenga umwaka 2027 wiki chama ya ODM etwale omurayo monne bwense gusuli kubulikirogo kirai bwense agamangana yogotebanga abali ukwana mangana go se au unteyo batebeti agotebanga those breathing other narratives here Raila as previous ask them who has told you we will follow the last standing instruction of Raila kulingana Edwin Sifuna Raila na tebetenga wike chama yetendere erwa serikali mugavana bwensebeli ya Siaya nere James Orengo nere nigago tebanga kolengana na kili Raila niga tebetenga ODM wike yetendere mangana yoko bwatana ne byama binde niga salirie byama erago tebanga demokrasi byama niga neri igo chama wikebe intendera yoka kolengana mugavana be county ya Kisii agotebanga erebwango iganera agotebanga chama ibona lia chakire sege nene yoko rwana go ikenyo rumurai bwense weta se chama ya ODM abande nsamo yende ebagoteba mangana ale tofauti nayo numu governor bwensemeri ya Omabe nere Gladys Wanga agotebanga ekirigyoka baba abatigirete asamatanga yamo avip yo akolekanete usevib asio nigo murai bwe chame yinya gusira Raila Odinga atebetenga nigo nabatigire ase serikali mukolemere mune serikali
Yudibo yuko sabatinga ni morai bwaba ke asebunge Junaid Mohamed nigo nera gotabanga Raila ni gaba tigerte amangananga abakole mirimo ne serikali ya Ruto. Yundebo igo gosigitenga ni waziri wa manganike ganchanere John Mbadi nera bo igo gotabanga serikali gusiraira ni gaba ireta serikali gondete yuraba rusioro nigo bale imeye serikali mangana bono naliokoranga chibechi ososoma chibechi chiakane na gatano gazeti ya The Daily Nation mangana boy goli kirasi gazeti ya Taifa Leo nabokoranga nigesigie ntindi abwatira se chama ya ODM asukubuna amangana yobura inaboy gonga ningo okukwana ningo gwenete okwana yonse na mangana likirasi gazeti mabyabo ayuna ali agochachanga ekero omonto gosenya gusirare kogenda ninche to kwanetenere inche to wantenere iga korinde ayo na yokoneto ase county ya Siaya tuko ya Jumapili negati ya Brai anomono bali abateneneri ase kiama kirikia ODM ase gazeti ya The Standard yeri tukulia whatever out with freedoms whatever midnight laws 4 hours after Raila Odinga's death. About 4 hours after Raila Odinga's death, President Ruto signed 8 controversial bills into law. Measures critics say betray the very freedoms Raila spent his life defending. Umonche umurigere nige gukwana buna ari tukoririe omusikere Odinga usire bugima bwae murai wense eri tukoria Jumatano chinse cha mwambe na nyare tugwetia egati ye miswada gose miswada nere yanyare tugwetigwa nabo igokobekwe se ikoba amachiko eyo yarenge ikomi yarenge 5 nekira bono egati yabo ekwanarita mangana yobotumeki bwe metandao amangana media gose naki amagana cyber crime naki emitandao ebonete gutumekwa nabo igononye nechi computer na egati amachika ega kukwanerwa na alibu na bono the bill signed into law on October 15th computer misuse and cyber crimes amendment bill mwaka 2024 na bogo privatization bill ya 2025 na bogo ne bwate ya National Lands Commission na bogo ne bwate land amendment bill ya wildlife amangana National Police Service Commission Air Passenger Service Charge ntobwate Virtual Asset Service Providers Bill na the Privatization Act ayo negati go se chione chibill chirichanya tegwetwa koba amachiko otatiga Onsarigo ekintu kyaringe kyo gukumia ayiga ya cyber crime I think nere bwatite nera bakenya bange nere bwatita bakenya abange sana na seki ekirego tabanga kindly bear in mind wasekera ekwanerete egati yevinto bireiga bunabono ekiro gukwanera it's an offense to access someone's phone or computer 5 years imprisonment kutumeka kusiguchaka kutumeke esimi yo monto gose computer yae motakoretio kuigwana utabwatu agosoerwa yani agosoere nigo kubwatwa gusibwe miaka 5 na boigongo tebere it's an offense to modify delete obstruct etc someone's data koswa kwanyore computer yo monto kwasoire kwachaka go delete ebintu otate biri kusemboto igwana neti au kosibwa emiaka 5 na boigo ngotebere it's an offense to communicate critical information to someone not authorized. Onkorogo ikaransa kwanyoranga oteite konga address inchiragete bubega lese mitandao tutabwati wa mate vonde buya bunako munda ko irama lalamisha iga abo sibweke gambro wasibiru ingi egento kere kwana teba ga bungana ki o monte simi abwata chake gotirite binto bya go sacha comment biyaye igago so monda ija bwati simi ya otu achake ko tumeka euro mwangake abwarete go sibu abwarete go sibu miaka 5 kwana teba irenga kuru miaka 5 irenga kuru atigwe yi 5 otaragenda sokorwa onyorenga ayuna mamocho ase chibesa nabo igo ekirito kwana mangana critical information omete binto birogo chakwanyora onkorogo waseirali watebanga kwalika ujumbe gete kwata gose kwanyora kwa bikire bake location ya ese Onsarigo amenyete kwa bekali mutandango Onsarigo omete ni gamenyete bosongo asali igana ebinto bunebyo nebinto oranyare kubwata gose kwanyora nga omuntu naro ubwate gose no muchando usoboroire kwanyora kwa bwane kire online emiaka 15 na boigo ngakuru emiaka ni 15 tikana chibese no tebu gutoko nyara guchiakana sawa Onkorogo asego it's an offense to possess critical information na boigo ugutwara amba ukuika onyore email address chane oegachire
ina magoso nabo igasense moyende ekiro tukugamba nayo Onkorogo se tukwana na Onsarigo kwamenya gucokia simi bobisi kwa record ekiro ko record igintu tarete omuntu aina magoso eyu negati ebintu biri ebinge bikwanere igabuna bona mangana misleading information was online wate bomete Onsarigo lero takole tiganega ebintu bunebi aina mamocho nabo igo ntubwata yande amange kogendera kare gotubunga koba omwe road koba road yani omwenu gosomo tokotokonya omuntu koiraneri orechi ndogolioko oenenete aina magoso anamonase gutumika bitandao. It's an act of domestic terrorism to attempt to incite ethnic divisions among the people of the republic. Imprisonment for life eyogo sibwa maisha nasiki ekero ko imukire wate abanga meteke saku kyomogusi ekesaku kya bantu gete mbaliga na iga abantu gete iga baliga ebintu bunebyo kero kumenya ko mutanda ali kwa chaka kubeka rero life imprisonment asinari matengo kembete bono rende umuntu onyoru niri mocho elio kurama ase online una kwana teba iga gusibwa ogusibwa na igure pake miaka na igure muna kwana tego supaka maisa kwa tebiri arafu ekere ya tukire nganero koretebo no yo igo na netakire a kanekenda soke iri ngabone te kurwa ekero gubwana te gusibuna bone miaka 3 obonta kuru 5 million Street. Onye kugusiwe miaka 5 bunabono ekero tukwanira mangana harassment iri okonyora kwa online okonyora internet timete usa no mete bune mitandao rero okonyora otoboka kwanyora kalire ibintu gitebyo gukumia miaka esende oyagosera kimbia tomato iguana na mama chibese mama ke buko tete Onsarigo takumwira neri ndochinga motori era nechi basari kirete bunabono 10 million kayo korusi Onkorogo waimukire kwari kirari watebirina umeti DJ Atson ari ganaiga Atson ogosoereire osabuchiri buku 1 million 10 Onkorogo bana wikira buko tenje Onkorogo aki irengo simia mondo tingo kuna lakini neri naki oyo kunire yane irenga nkonyora no na bere ta mama ingo no titugotige simia gandos okoiberwa Aturira se gazeti ya Taifa Leo chibechia kabiri bono mambia mayatima wa Raila walumbana chama tukwanira abali ebalinga se chama ya ODM bakurukunga ne boni gaba kuruma mayatima wa Raila yani batenga chintakana chia Raila asisiasa niko batigere bono bakuamana na kubuna chama abali baraba kego seke oli kyabasae asu chama yu akina Babu Wino na Edwin Sifuna na bande niko bagotebanga chama yute kubati serikali wigayete nere na kuligo murai ebwe chama urachikuru anirikiro Ibense chiki bali bandega tyaba waziri bali bacholetu na serikali batigaire bagotebanga ababa Raila niga batiketa serikali nyora mangana yonsube chia kabere gazeti ya Taifa Leo imambia bono lakini kuli lisa tugali bono mambia ikwana ya maraga akosoa rais kutia saini miswada data na boko ragalinga ruanire libe kero kyo Ibense na boyo kabere mu president we bigambero achieve charge David Maraga nigamo mu kirimo Ibense asokobekese miswada geti kusebi ebisamye biri chiko ebyo agotebanda kabikunire mwananchi igati ebisamye ebyo abeka LSA chinga kichyo akumuyiga aboko mwene Raila Odinga nigo atebiringa chikunire aba Kenya egento ndoche Maraga akoinisi akobisingerera nagotabanga ndake nigo ebisamye ebyo bachiko bigo chikunire omo Kenya ni yuere mamincha yeli chiko nyora yonsi jibechi chia gatatu egazeti ya Taifa Leo boigo Elia the Daily Nation ligera subechi chia gatatu boigo gazeti ya Daily na Taifa bono mambia Onsarigo 11 pulse only one cow okay no problem lakini gratis wanga tigaba teme na baraba isiko bomurai nkie gazeti yote 11 pulse no roje asenare gukwa na gratis wanga nkuru anali na baraba bono ngose naire nata eterero bukubwa bwa no asenara atebire naga nti bukubwa ekerenga kie gazeti ngerenga nkie ukwane waperekana mbio ayanga ibiro gratis wanga awera ngo stara kwane rengo evicha takako toko some gazeti ndiki ona kwale to manganago sorry ina mangana Onkorogo mwanchumuligireli atali rubwa matena yatoko gazeti wono mambia yes nabo go ase gazeti ya The Standard page ya gatano yote wana see you in court ex chief justice
David Maraga tells the Ruto of a new legislations wetira ase ogwetigwa kwa machika yugo se bills chichanyarete kwa signed into law nigo bono munachebi no monene omokoro omoske David Maraga atebire bono wikachi gosoa ase koti na boyo kira agoroire omoske William Ruto nga machika yu andake tari kubwatia nonye ni katiba yense ya Kenya na boigo a new law signed just after Raila's death waters down his struggles ngabono obosibore bori Raila Odinga abeteka kurwanira sama tukamange usase amyake mengi ayo bugima bwae nigobono yanyalde egati yabo yanyalde konali gwekegero murayi bwense muske William Ruto nigobono anyalde kubeka machiko ayo kugenda against obosibore anamono kwetira soko tubeka kwe mitandao na asense moyende ngagerete kulili guru ya machika yo igazeti ya taifa leo kwa ne yenga machika unariaye kulingana Maraga gotebanga lichikolitanga ni murayi nsabe kiresei lichikoliri kurukunga sheria ya ubinafsishaji yani lichikoliri liyo koleta ebintu byonsi bibe as a president lichikolinde president begeteze utunzaji wa usimamizi wa wanyamabori mangana aliyabotili mangana ya World Drive ne tugo iliyemenyama amangana alia huduma ya kitaifa ya polisi na matumizi mabaya ya mitandao ayonse na mangana abiki kirosei bona kora Maraga ndiga gota machiko narali aguchiko chando mwananchi asinchonga alengeteko konye president yoka yes na ekiro tugende tukurigireria bona nande ase gosegosika korwase kwaya korira machiko yes egati yari amurikire kigima ase gazeti ya The Standard yagotaba families of 5 shot trampled while mourning Raila seek justice ase gati kirigia Kasarani wiki ya eta kero moskera Raila Odinga gosekero mobero yori koirwa ase gati keri aba Kenya bachiko morora ni gobono abantu batano kurengana ne gazeti ya The Standard bono banyarete abande bagatacho abande bagakwa masasi kwikugukwa Kurena singani yumo nchumuliri ningana ya magomba manene ekero insi egendete kulira Raila ekotebekeranga Ivan Onyango Kiche Vincent Otieno Ogutu Josephine Okengo Josepha Jida Bulka abunikati abali basireti amagima basegeti kiliga Kasarani maiga yugo itinyana kwa bantu kuganikora umubere oyenya gusira Raila Amolo Odinga lakini nandibono ekobega siene nga bakagenda ko rumubere na barabu bagasira ubuma bwaba sugwa kwa masasi abanda sugutachua egotabanga 2 victims had penetrating gunshot wounds to the head causing a severe brain damage na boigegotanga what was meant to be a moment of reflection turned into scenes of chaos and death nga egati abo babereni ko banyorto babwate amasasi etetaso mutu akanyara kusari agaika bakobongo na boigo okay nenga nayo gochane ngento kyalenge bunane nchira yebirero hande gatana utikoba egento abantu abakenya babone tukogenda ngakogenda kulira o Raila Odinga ekabanga nande n'abakenya bande baguchikolero nakini ucho mogako nkoroga sinjaro mogako monebwe miaka nga sukulinga ne gano enanye kwanira soboime nga umu nyagusira ke golikia Raila Odinga niko abantu bachire kumulira abakenya bali bumwanchete bakakola gwa ko masasi amene basirugu kolende abako baka nebibago gosena abantu barwete eze ya isiko etali ya Kenya abakenya kabisa nande bagwaka Matildah ko iranili swali abakenya kabisa nande bagwaka na Matildah Antebi mama Abakenya kabisa bagwaka abakenya bande tole bare asebiriro kaki amanga korekane tigeti ya Kasarani singinchona igetaro Onkorogo tinkonyara ko yale gento kumetineke omusigali yo no Kenya osomo anachesi yo no Kenya nishapima kwa razangu bono bunere kabirenga buneyo bamanyire kuruo babrengire risasi gaguchialia oliagwaka no Kenya goseno muntu omurusiko gosene ngabi yorozana nane na matanga nande bono nande toko chakarande ko nande toko chakarande togende gali nande tutebiru tongaki nande rora chipesa che serikali nande tutinde kenaba na barabumba tinde kumuna Raila atinde ka kiense yenenzenzi kirekero kiaye omwaka Onkorogo nekene ngambobe abaiga abatano gusiro mugima abo chigaki cyukugani korumubere unyagusira Raila oyibanchete kigima lakini chiamata cyabo cyenda kolera ayonsi bono mambia kuligalinga nende chibechigato the Daily Nation ukwanira why Kondele residents won't let go abamenyi bensemali ya Kondele egotoka alisisemo chiri cha Nairobi bontu kwana Kondele ya Nairobi tali sisemo chia Siaya agose Bondo
kondire abamenyi boni gabasiru ko endemeremo kubwatana kiri bagotebanga mbarancha nga ekene baba ni garaire uyuba ale gotebanga uri ko by direction kini yusi ale gukwana no ba ale guchibo no buku banyora bali bikundi bakunye kukwana emegano yaye nkiba ale konyora kurwa siraira nabo igunga kikonyora bakonye kira litukuchi linde endagre yabo ebali kurukanga raira nero ko baragira bono mbanya ko endemeremo mpaka bono bono rinde batike ko endemeremo riaro toro jumu ga kurali bono baguteka ko endemeremo rinde ko se bono rieko betezati rieko beru kondere tukondera Matildah ni lire Kibra ai bara ya Kibra gali Nairobi bona baba menyi bare gali sana bote nga kituko endemeremo raira tayo abo bakumeti agenda mangana nabo kiabeirego na boigo akira tukukwanira ndokwanira mangana yetisemi tutarasase ichigazeti korende SPG akabere nige goteva egekuregetinde goteva exams desperate students and parents fall for online scammers ukwanira abalia bakutumike mitandao na goteva buna ninche mbwate amatemu yo mwaka oyoiga matemu form 4 nimbwate isakaragete tumebe senganiga nko elisa karerio egoteva the conmen on popular social media platforms a promise to sell leaked NEC exams amatemu akoni wa online abantu banya kurotibesa chinyinge bosa nimbwate chemistry nimbwate lisakaralia chemistry paper tu onye kolitagete chiri busano abana egotebanga online fraudsters egota 5,000 Kenyan shillings price for a full package of examination papers according to some social media groups selling fake NEC tests. Gakiruju Onsarigo ono mwana wane kaki abana bana ano abayiboli bono bavoneta ko sasera no kuita kwana kaki abana bana ntegere kakitali asobe mama tali monto naita uruju kwa somiri omwana ugo very smart very accurate very intelligent omwana osomire paka ronera ruji ngagaki ntege ngwa kane nutense arafu liyo jirinde dimaya ko moretera ngaki ngabona ugo chikolika na ringi kirasi mama nande kugwa nayo ugo sabuchibe sayo muiboli ma kaki Charles imagine kwamanya gro kwagora oko mwana okogoroko wakanero mwana achikogwa mwana kagete aigasa baiboli bono no amatemwa yege goseno ogotemwa kore ikiagera bona matemwa form fachagete egageritinga na bango konyora bako ba tempted kusako arengera lyote banga tiga ngore Kolengina ase nga bayitere bosyo ntulire mangana yiya matemu kigma unabona chakire bene ayo muiboli yanda keki kwa bekire mbire bitangu kyukubeka kwene kyumwana ugonga matemu okora subusuburo buya nande olendirwa matemu ya kulinda sengane yiyo boyibyo matemu chibe cheta na kabirega zeda Daily Nation gukwandira mukagurwa yo mu myaka 22 year old oyokorwa nere Crispinaza nandavu na Isuma uyu ni gabe kirebiara uyikirabaniga asoko ni matemu ali fake unomorokia abu university uyu egotebekana unyara kubako bikubyara nekyobekeli kyobotukino bosaliagia DCI kero kuligiria kolingana nekyobeke igago somo mo DCI Directorate of Criminal Investigation ni yotebekana ali en mukagiro ni gabe get aire tu kaseka mbere kemiri mani awasa igoletwe ekina nabo igogwanchirwa akoyugerura sebeiri shiringi chirwe 50 omukiru igatebekandirenga uyuro moroki oyugose ole graduate okolere ku university egotebekana ni gabere gakonia matemwa ya semitandao na beigo gakonelia abana aborokiwa matemwa ya ayuara yobokora atalieke ne nyaruka omumura okunga nandavu na Isuma Crispinas na Isuma uchago na Isuma straight gigi wana wakwana uchago na Isuma mapema what are you saying bwana ntoro chirite ya na boli cherana teneruga ya sob gochagura Isuma yani noroje ngote Onsarigo omuibuli kwa somiri umwana utumegete chibesa chimilioni waikiri umwana asabo nete goita matembono umwana nerene graduate na bago chikoba arafu ya mago chanda cha komore mali lakini omanyenga umumuro yigo konya matemwa ya ero munyene ni graduate ku Rumeru University amangana Bachelor of Science and Degree in Mathematics and Physics numuntu osomete byasa na bona manyene bachelor Onkorogo Bone mane bachelor ingi Onkorogo ni bachelor no mondo tabwati mokuruo kwa ndabwerugera bunata gete okogenda abate bachelor's degree abate masomo igebira ngobya masomo mbira bikoro ku bachelor
bachelor's degree ayengi kwa kolete osekera umuntu akuboli elevel yawe ya masomo ngayege tingo kwa na bachelor no bwana nje ndatebe nganje dari bachelor's degree ayo sokora ngira sire ngwigete Onsarigo mbwate degree enki kwa kolete degree yanga kikoro pi ire we PPI 3 bona ayina kwa kota matemwa PPI yubi ose grade 3 ayina ara matemwa ubona ubwate uyo nera asometa koleta mangana bachelor degree bachelor bachelor's degree degree whatever no wate degree aonere masters aonere degree yaunga kire chene degree master lakini koboliga ama ene tali degree karati egire tingera ngekuru bachelor bachelor's degree kitingo takapisiria bachelor tali mangana as lecturers down tools students find ways to learn and profit from strike na aborokia vetu university bagendete no mugiro asinse ya Kenya ni gobona aboroki wabange banyare koligia chinchira cyo kugendereria magimabo anamo no witirase obonchorere usebachakire byasale bike asama tukaiga no mugadora se page ya gatatu ase gazeti eri yo kuligira mangana yo Onsarigo gose reko manekete buna enterprise ase gazeti ya The Standard komyoka bwango mpaka se gazeti ya Taifa Leo tosoya sigatigalia mugano nolegaiga omwanchubuligile tugukwanira afisi ya Kindiki yatumia karibu nusu ya bajeti yake ya mwaka 2025 na ule wa mwaka 2026 yatabangana ABC yo mokonyo muraibense Professor Ibrahim Kithure Kindiki bikaraboni ga andake yatumire nusu ya HBS chigose budget ya ABC yo mwaka yero siru mwaka 2025 2026 bono ukubulinga akora enki mbono mayete financial ya sirange metinye tatu iraguragini ya budget yatumikira almost afundika ande bagutokubanya July ya kolere chibese umuski Kithure Kindiki no na norocho mukena bwata sugutara utare county sana ndoma itika chivese chikana chicha so ira empowerment usona chichi korusi wase budget ya ofisi agero mo igotura seseme yutura kwenda sigazidi ya The Standard ensemende chimechichia kana Taifa Leo kwa Repigo County ikiagizwa kurejesha mapato yote iliyokusanya kituoni tangu mwaka 2018 okoranga county ya Kiambu bono nigo ya beteli gwikuira ni chibes chonsi yanyara ko bageko bogo egusangirira segetu yakamuge kigali ikimanyika ine asensomo ya Kiambu yenkolengana no guchika wiki gambira buna endemere yusegetu ikebekire county ya Unereti kurwa sekiumbekemo kiumbeke ligi ya PCK gose Posta Kenya asabono kolengana mwana chibi na bweke gambero uyokoranga Jacqueline Mugeni aganiringa ase miaka 3 county ya Sangirichi basakura stage yo iranelie kiombekeli gose gia Kenya gose Posta ase chibasonsi ya Sangiri nakiuja kunyalikana gose inga county ya Unereti obolemo botalengo bwabo ekabeke stage chibesa konyora gusangirira chonsi bi miaka 8 ya itire kigambiro ya tebire iranelie straight amanya no bolemo boli kaki batari kuja kwana babeke stage straight nkiriasi ni Onkoromete wanse uli chibesa sense chosi chiko disconnect chiko disconnect akero ko ule chibesa chiko disconnect karati bono roje talia chiwaya chosi chiko bichoka akero ko ule chibesa abantu balenga gabo songo babwata male mo kabisa serious batabwata chibesa buchokwa gacha okay serikali tigeje era tigebeke stage kenda timokatulisa tuliso mwaka yomo uyu kabiri uyu gatatu sabachi bese tiya chonse tubale kusangira tako mislead abantu mislead abantu ono radio umuntu yagende kigambiro kemo bwenga kikira mu bwego senkwai tikakora abantu basirie network bagusiri oboro sese bencho ya Onkorogo yana nigale kurukwa tandi okay babo minto nigale kurukwa totebe Forest Camp totebe Banchiri okay iga mama na aigali kuruke muntu tata nke bacha ga na weito kabisa nona gachiri roche gali roche gali nona gachiri talimangana Onsarigo ento date tura to entongire to kwanira bileria privatization eri nenchere mu umrai wensanyarite ko beka ko sego etiari chikonga ekero serikali tagekende onse serikali tageteche parastato go se government entities chinyare go so ko ni go sego komboigwa go chase abantu nyene go se private ko private companies serikali ne bwatu bosibore nkagirete ngabo no twarenge
sisitiza privatization nelinga serikali bono ne bwato bosibore bwoko ne company ndio sikose bwoko ye kondise uchasa abantu kurisiko na investors na Onkorogo na bek serikali ko imoka en private entity ose company re Kenya etebenga bono nkonyo ntulere go chikatal Uchiandonsi ko komboia. Esenge njoli chiko bono li eti kuliko anche. Rati company yo onyore ne ya niri kombo ikucho. Eye serikali. Eye serikali. Yes. Eye serikali ya kombo iku there is no problem itali kwana. Itali ya ne company itali ya. Straight. Unabone company ya ne yejisese Onsarigo kaite nkora rora masese mbwate gani. Arafu mangro ba kombo iku jisese. Tali company yeyo. Tali company yeyo ometabutene company elia ngatogende mbwate sikose chisese chikobera naye. Ya ntobwate chi company ntobwate government parastatals nchiro konyora bunabono chi university ntobwate bunabono echiga chiogo CMC chiogo si bunabono chiri cha western cha bonzo ya sugar etoke factory ko iguru gose nechi factory geteiga chiri omanyete chi serikali boy ko mo manyi bunabona ibiti binene bibiye serikali na bengote bunga ege timu ne ke tonkai gaga yes ege kombo igini ge serikali kosote biguna ki Kisii National Polytechnic ya bakondi sirigo chase omonto investor ya chire ya tigeiru Kisii National Polytechnic bono lorege to bara kore ngirina ki no nyare ko wakana there is no problem gote negative ke to tebesa chira ngore itaite ko kombo mba ko bwata balingerisa kaseti gabaire there is no problem baile balingeru nenyama baile ngai wetera bono mambe Naitira ayenga igwaita Kuira na gazeti ya Taifa leo mwanchimuli kando chiro nyakora bono mambia mukanole ngakuro county ya Kisii omoni anchukigi ata na bugomo mogosoli gata Ezekaya Nyamau ojo nyaraka bagusiro bwo mabwaye Ezekia Nyamau na asiro bwo mabwaye by the way bono family ya Ezekaya dige kolera egnagotebanga uyo no moni anchukigo somo omogosoli omanyekanete okonyete nsi ya Kenya na bayogushi wikira boniga egotebanga county ya Kisii muraita yobwe serikali use county uchiro roko banyanga kia mazishi ya yego semo yego yebo matango kubangwa asobono family egakale kubolinga nase kibakuombigwa asomo gosoli gigi atoko temerememi ya asobo nyankongo bwo koleta liberera no bwansuko rwagusi goika Kenya ngima Onsari kontate kote baganya Nyamau ralire Nyamau lisuja hey gusi ya ito yonzi pi Kisii county Nyamira county ebandere nusu mulingoti ngogo chika ngogo kurusi ayi goterende nere nesucha ya ito nusu mulingoti okay bendera ya serikali ya Kenya guse bendera ki bandera ndio kere kiombe ko jaramba bwate flag yabo no chiro na Matildah ubeke bandera nusu mulingoti mama ke mundo ase gazeti ya The Standard ase DN2 egoteba parenting ukona mangana yoko ba bible gose ko lerabana ekira what it means when your child identifies as he or she, how to talk to your child about gender identity. Onkorogo ndi rio moelio gwasangete na abana bago especially abana bago banyaroka ngaki mbarabumba ntoki okay nakyo mwana bone tekwe manyanga ni garu musacha usini garu musubati umwana ko sangana abana bawo lakini naje buri nyagitari umwana umuri uga gate kwarariro umwana unenyaruka abana ba ekiroba ikire myaka gete ko se adolescence abana ba igano bone tukuba ikange kwa manyo mwana oyo nakiare ekiroba kurigereria rero ebyombe nebingi no bone tukumanyo mwana o no musubati yaro oikiranete wose no mumuraro ikiranete bona ni gereiga onye to ko mumanyango uchikomanya ni gereiga noboli no Samuel Nyabuto na bakotebi ntatengo tebiga igere ngaki ekero obana babera bantaba nemna kwana teba ngabana bona babera banene ngaki ukuba kwa oikire myaka 10 gose 12 esikatiki omubiro chakire wonchoreria naki obonete gusanga no mwana oyo igerinde kwa manyanga omwana oyo andake omwana oyo mbuyare mwana oyo naikiranete inki kegerete geko bango mugaka omukungu omugaka no mukungu yani mugaka karatigo tigango tebi tigandara kure ndi yana no rojo mugaka abwente gutiri na bana bamura obate abaisi kabaiga okay chinyaruka chitiri na ngina umwana one bono manyete kubindigana umwana one ligilike kubanepe bone gento bwene tego koro umwana one ligilike nigechiricha sukuru asete yotokote asete tubwate na asete tubwate ngaki ngumwana muiseke ngino kumukwanira bwe usumwana mumuranga ise ukumukwanira
tubwate okay single parents na bange tubwate omo konyoro musubati obwata abana andake batali amona isa abana umusubati ukire bono totebe single mother omwana oyo igoyo omumura oroche nkai yawo chikorigyo musacha chakumukwanira usire bokonyoro umuyiboli omubiyoli gosokonyora nchini umgata abana bamuraboka bono iju minutinga no mwancho no murugyo no weko takubukwanira yakora bono keroda karina nito bwato mochando bono iganto bwate chisimi ntobwate go siafu umwana muri nere nyomba tegerera umwana nayo bwate getiara na mukoyonde bono tegerera ngotebi yaje bono gachisimi chiro go siafu toro chomuka kanemere magakare umongina nero le nabana ga okay bona abana bamura igonko batebya baisia single mother igone mere makare single mata igota bwate musaje tabwati musaje umongo ile single incriminate single ning omongina otabwati mugaka yabona bona ikingi ukwana okay entate ngoboliga mongina nare ga tura tebo le single piko kota tika mukara ile no mukara ile no nere bona gasinga bona gasa imna toko tigana ukwanira te ukwanira batakanwa ntobwate mukara ni single mother single parent family mukara ile ni single mother single mother yani unere bono mugaka tai nere single mother Onsarigo tate nakini naona matringa sorry omwanchi ulini koja kura saba gazeti ya Taifa leo nili ya The Standard The Daily Nation asevirovich gosolia CVT Kaliko to kwanera magana mange nabokorogali kirabu kirigia Chelsea bono ni goba uchukumira na gusaba kubaligania Stamford bakubaligania Ajax asigitikirigia Stamford Bridge si enkuyili yukurwanira ege kombe kirigia EPL English Premier League kirobo igo yemaiga ye kirabu kirigia Chelsea kubaka gusukoma seri chinsase Nottingham isato asirigana libarara yu ya ireire andake gose omokocha omuyekoletwa asikirabu kirigia Nottingham boni yatu kwanera Sindaich nere uchikoba omokocha omuya asikirabu geton Nottingham yemaiga yekrabu gwakwa isato sirigana libarara na Chelsea kendi igaya eta na igo koirera omumanager bwekirabu get Nottingham akoena kinga omwakiri siko omokocha bwekirabu eki omukoro akurunga Bostakolu na boigo komwaka isiko ekarabono oyokurunga nere Sindaich nere uchucha kemre mobene ansikrabu kiligia Nottingham buno mokocha kurasebeti na mange na buku imanya yo mwanchi bwinko yo motegereri bono mambia okay Onkorogo yes okay nishapima kwa razangu ra duniani kwani iko nini leo ni siku ya Jumatano Oktoba tarehe 22 mwaka ni 2025 Taifa leo peji kianda dondosa hapa na pale ngakikwandigirika okay dondosa hapa na pale bona ngukoira paka sakoro ku chepungaina mama ke mutrabe koro ku chepungaina okay chepungaina gigaiga era sakoro ku pometi aiga bona bono mungu anara orangiritia bageni bagacha yaiga okay nina biara no ali okay bono mungu ano yo niga kumetisane kere nina biara komoereria magina yengo kongagenda bando seri mwende bando seri mapema waende bando seri ya magina umungina na baku mungu ano yega na baku betinga kai makubiara cheko ngamagina chikorozigwa se ya barukire se nenyiu se nenterere okay no problem no molikiona kipungeno cheriote de rote birigi gabu kurusi gabu koire paka ruiru mchini acha nipime kwanza kwa razangu ruiro mchini kipusa asieneza porojo na kuvunja uhusiano wa rafikie na mpenzi wake wi bona gaiga enyaruka nekariga enyaruke yiga igo yachiete egaswa kungaina omusani oye batigane no musani ondoye timati go seno mbwarite byo mwanjo mategele no mwanjo murigereri yani iga enyaruke yiga igo yaire tobo genki go chia somo mura obwate omusani oye akairobo genki kuruga bungaegere bakoreki batigane okay aje kwanya kuirobo genki ande mwancho mategere no mwancho murigere kwanya kuirobo genki ande okay no problem hoy no murikiona kuruguchoni musio kinero manyiri gigabu okay mutuapa wana nwenda tabayu
Nwenda tabayu mtuapa. Okay, na ikirega mtuapa mchini. Mtuapa mchini gaiga nige gonte bikarameni atisia kumbua. Okay, bono ga omosubati nara onyuamire buya kabisa, anyuamire buya kabisa. Buna anyuamire iga na igorere biashara. Na igorere biashara no musacho e customer ne kara, customer ne otemire kuranyirigiriza na kwa umbali. E customer no musacha ndio, hakuna gocha kila litu eduke no agochugura, kila litu no agochugura, kila litu no agochugura, kila litu no agochugura. Okay, bono musacho oyo agake hesabu. Akingokora. Akarwe meremo akamakuru agacha keba cha segete nyumba mali chirumunjiro mukungu ataliko so araizi. Okay, bono musacho bone customer gacha customer karibu customer. Mzee ako wapi umugaka ngayali ngaya yataiya tararu gazi. Rende mbura na gani tukua nerende 1 2 3 4 5 karibu. Okay, bono gai kana li musacha so gete mapema mpaka katuni yana no eregi gaiga. Ige gotebe kananga musacha nalia sogeta akaba umera maiso marore kamakuru akamate customer customer karibu customer nchina achire agatebyo mungino yenga nchina achire tokondra linde simbo kwa razake ra dunia ni ono mulikyo no korwa nere chane tikafunga nero manyiri ayo arafu ngorusiga mungwere paka sakuru kunyati sore nyali mambazani papa tukwa kunywe mula kwa mula enki kiriba munazi esikati kiri munazi. Okay, tukakunywa munazi kwa razetu ra dunia ni omulikionega niga kwa chana tikafunga niga gontebia poro atwa kugundua murembo. Okay, Mungu anaraga amatuka arachire emetinyi yarachire umwa emyaka yarachire agendrete kwebeli umwana uyu achikomunywa muya kabisa chinga kijachiri Mungu ana chinga jangaire kora sana akomotai baba na nchina ndete kuja kunyu very smart very accurate very intelligent. Okay, bona yegete acha kanyora kumbe tali musupati kumbe mukabande kiense yenensenzi. Okay, no molikiona chana tikafunga nero manyirigi gabu. Okay, nkoru yabu onkoire paka kuru runyense runyenches tali nyenches kuna nyenches Runyenje si kaunti ya Embu. Nyenje ziniki. Runyenje si. Lakini nyenje niki. Agwa sega deli kire nyenje. Bono ga kero ruse ga na begete. Okay, runyenje yani asinso kono. Re Embu. Ige gontebi anongo chikokora seti ya ya taifa lero. Okay, majirani wasuia kidoso kuzi wa familia. Wi bono kanyo metugoro. Kanyomu agacha wikire nkagi gaiga ngabono maitenta kire fe anchikuyirichi yanga no problem rende enta tefea nchikuyirichi yanga. Okay, efe alinde bono gati gatoche torore mabi toligino ne kiombe tubugori tokoe ogendo chikuyirichi yanga. Okay, bono mosipati oyo mogete kwaragira dunia gasibore bori banyapo nalia nyomi rwajire agasibore agenda chikoni atware fe ago chikuiri chianga gaki igabano nyonyomiru sai iyo rada chikui nali akwenda kukoni buri oketiga bano ngara bere na numutinyi gusebere tatu oyo mulikyo no korwa nere cho musioki abuno na kulire gasete ya taifa lero kwa razangu ra duniani mugo James karaga Shukrani kabisa mwanchu muligirili no motegerele kirunyo kutubuwatia nyoragali Getembe TV ensali ya Facebook Getembe TV ensali YouTube na butubuwatia beki kama ujumbe chako ni comment chenene kirunyo kusanganitwa sumuru wetu wa Getembe lakini tuyabanga na butuligire ujumbe wa gasi namba chetu ya studio 0726447367 sabali ende 0741583878 Gerugo beka comment wa channel yago bona mambia na YouTube watu kwa ayaningo na boy go birengali bigo ni bingi ncha tule bona mambia aiga setwa ya Getembe calling Matildah etokwenda never lakini gatokwenda atokuruno never togurana singambo buli ayeno mambia nege getulia manga manene ayobatika ine no bulindi bwa bana bato kerabago cha semetu muko na bayiga mangana isemi amate mwachakire ayonsi ntonyali ansobo Matildah Nto yaligiria senchira yobo kiranu kiagera omwibonde wensi woniga it's either no bwato mwana ko ramate mwali ya KCSE ndo watali dikia tano na limo na wewe grade ya kiana na boy
Uskabosio onye tubwati omoro ore candidate usuwe karansera matemo anek no bwato moro kiwo chirenka bone ruse iga metienyi neveri nyoraga metienyi jini twiki yange ikomitire busi aboro kiwa baiga ba uchikobera isko egetironge karorasa baibuli ayuntu chikosanga asense mo yengambo korende never kyoko ndigere likabiri mati ngotebya yo ukunguza tigama chezo National anthem ya never. Hallelujah. Okay. There is no problem whichever, wherever, whatever. Karatiga. Kira. Neba ne bintu kwari usibiga busiko. Karante gereta batali na gosoroiri. Neba ne simyo konya ko bataga buligere TV. Karatiga ya na gosoroiri. Hey, neba ne chombo ko temeraga buchinsiaga. Karatiga antegereta batali na gosoroiri. Okay, whichever, wherever, and don't be a soul. Ncheta tengo tapping aki, ngamatu. Kieni tabuati, lakini ndo murabuse. Awisokoli ile TV na bako ranche no munya kieni mapema. Okay, there is no problem. Nta tengo lete gabuya gaga kyo mwanchumo tegereri. No mwanchumo ligereri. Hapana bao. Tali ya kuibulete. Karatiga. Tali ya kuibulete tata. Tali ya kuibulete mama. Mono mama. Tali ya kuirutu nya gitali yako teba sukuma. Ugasukuma ukaleto mwana li problem. Omogaka tali aya buri kuiburito mwano tali aya kuiburito mwano ukembera nendagera tali aya kuiburito mwano okay tali asobobe tikatochega kakinta tenkore drive and direct abana bono iga mbaro bataka kali guchokora matem ngenuke je gwaka ndito mwana chibese sukuru akora matem omwana uri kaki ngokwana mwama goteba Onkorogo asali gitakiri ngasari kakiri ndigirie bundi endosi kabisa pi serious ngumwana naro sai munabona bago chiko so asama temu na bande mbaro basoete ngabana mbaro batara batichie tiko kora matemu kaki kabisa pi serious ayo muiburi oligereti kabisa omwana ugu kabisa oiborete taligosori oiborete arafu omwana ugu Charles imagine ngabegete kenyasa getabugete gochie sukuru nande na matemu shapima kwara zangu nande na matemu kabisa pi muiburi kabisa aje nayo monyeno iburete nkwa manyete nkwa roche no nae buno so mirigo gotira nkwa roche ngabana bago serigu muna abana bago koraki bago matemu nini breakfast mpaka neiri kwenda nkwa roche arafu gajoka ibura goko ibura tae to korbuno kwale okorero togwakaneteni rende ajendire kwakane tikutokora matemu mamo minuto akorete mirimo akagosomi omanye gotokorera maiso iga ng'omwana ng'omaete tara kenyansa keri naroche tigara arakora iga arakorera iga mae gochunya komogorera January lakini enda yake gukuruma igo bwato bwaru tari bobo bwato bwaru karatiga ndakobori omenire okurire kabisa pi serious ekeruga ndete kwa ereso oyoko eresa nena bwata abaje okay nkware ko besaro ne kiomberende uso ko besaro musani onde omwana arakora matemu kwasa arakora matemu turarakuriro mapema arafu manya go soko to tebinga bono nga tali go chikokora bono koranga biachete bikangumira ngomaete kasomena ete mesi nga partaranga chibese nga bono biasambire nga kego chayaba ayatata tigango tebi onto yokoiborete ne serikali de koligereti umaete ne korta maisoiga kabisa pi serious mwana ali nkapaka sai umwana uri kabisa pi mwana ali nkapaka sai tanya okora matemu kwamenya ko tenga bona en kuiburete ngabona umuru gete daddy mami okay umwana ali siko kabo kumurageri mami kokomogombi umwana achiko bali oji shapima kwara zangu harafu manya kuti umwana achiko beke bago umwana amanya kubwate kana mete yotenyo
kakita tengo tebio mwancho murigereriga ntatengo tebiga sigwa pemberezi wara sigwa soroli make sure sigwa pe age lioji ama uchi aja. Let me tell you this, kero mwana akora matemu, kero mwana agende school na inwa balimu tigangiche na inwa balimu ligerelio mwana unabokonyora rinde insa chinde isa nabwato balema fulani gosisa na gosengina nabwato muchando fulani naje karao mwana matemu arara akora mapema igere gosento chikoba nere bono nyetari koreta chibese chu mwana okorira matemu ako enda sakuru straight ebese lira nechigwaka na matemu mapema siwa pemberezi wara siwa soroli never. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom ya Etwani go enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bagoteberie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumuchurigo busongo eyoerangene neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyoere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso gusega sigire mechando ao ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egete kyomogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best ni gobole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids
prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate machine nde okubeka samalikao eyiko yarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumo cy'ubusongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu nja samarieta ngoro kwanongachi ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe etinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo magongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia kila nafsi na ita Tarajiye ogoko wa Paskaria mukira matundra yuro morugi obarnabas matundra getete kurwa Nyebururu village nigaru mwana o Benjamin Ondaro usira postina nyanchoka ombanda marani usira jibinaris getete usira Magdalene Agea ba Nyebururu village nigare ngina Florence Justus, Rehema, Alois, Calvin, Kevin, na Faith. Nigare oyo mwabo nyagusira Thomas Odongo, nyagusira Alois Tumbo, Joseph Nyankia na Bernard Mironga. Boigo nigare oyo mwabo Sabina Buari, Elizabeth Kemunto, nyagusira Francis Kanyanga, nyagusira Agnes Kirbo na Florence Mora. Machango nigorabe ditkira Jumatatu tariki 22 mutinyi kumi mwaka yega na rusi wenke ditkira Alhamis tariki 27 mutinyi kumi mwaka yega na ni ditkira Juma tariki 24 mutinyi kumi mwaka yega Nyabururu village Kitutu Central Ward ase county ya Kisii. Getembe Television na Getembe FM twarengore yetu. Wewe na mimi tulikotoka mabubi Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon
sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwatiriga nigo bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika kinga cyo gwakeranya mabwatiriga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyara kabo gukwerera amabate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwe kasure asubwango edukenya ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo musongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Medforth Hospital imeya Kisii nigo jakoboririe bwebwatereri baga ase oncology clinics hase barainane obokoreri comprehensive cancer screening, chemotherapy, nutrition and counseling, physiotherapy and rehabilitation, palliative care chitarike 25 ne chitarike 25 nemo omutinye komi omwaka oyoiga nigo uraruru no munyagitari ase gishiringi chiri bwisato chioka nigo bakoboririe onyare kwebwatereri baga ase namba yesimi 0101001127 gose oake ase customer care service 0762105525 nigo bagotoka ase para ya Kisii Referral Hospital. ase entunda yende umugaka Onkorogo kibacha nigo araje gukora etaro yaye ase tinsemo aho imeyiriro burya guse. Hallelujah. Amen. Jesus Christ is ifanta. Hallelujah. Amen. Asumuryo otarira bako Ntatengo te moka chemi sio koroke bacha na tolira bakobane ke gasense moya o gembo mapema ikiere turamanyira ninga nkitu bwene te okora bako habako nkitu bwene te koba tegogoto twimanyi abako mparabia ba tolikolema ogese bituma ayoko rugoragire nyoko biaro taita kore toribokima lakini ndatengo boliga bono bokimo bakarta no bwa ikiagera no bantu nabakongu tolikole esegeta matuni kyomogusi bokima botajeti ng'ombe ikinjiri kobaro chimbo chabo njire cheche Dios la bokulia. Ya kwa no to ngende bakoko ngonda okulia. Jesus Christ si fanda omo simba ngongoli nyoko biara sawa Muta tuatole kirera ndo bwa TV mira. buya kiboreo asi wakanero chombe renga wakanete moko isato chingi ma umukungu yo kwani kwanyomete ne bordi tata oyo muntu kondugire ndagira naragira nkai ogwenete kunyoma kurwa esoko nyuma mabana loko nyuma mafubachi wanywa mana mugirango mata aguye setorigerane kwama ya kunywa mana bukione rugora na jagere mukungo maneno ko Jennifer mochoru akakogecho kareto mungago saka korosio kareto mungago se akakokoni kareto mungago akatama buyeka Customer Best Herbal Shop nigo eukoreria obubwenia awetera samariogo yemete ase amarwaire akubwatia allergy, arthritis, asthma na mariogo ande yokoyanam egetekyo mogongo, rosella, blockage, cancer ejuerensia stage 4, diabetes, neuropathy, depression, endurume, fibroids, high blood pressure, hemorrhoids, heart and spleen diseases, hepatitis B, emechando yenyigo, emechando yoroima, okokea wechinguru uchabagaka, ovarian cysts,
fistula, prostate problems, GSTI, marwire yeri sankwa, uric acid, fatigo, gatiyana yande amange. Tutarere aseduka ya ito, magega ya Cooperative Bank, mbarabare nase ebengi ya Family Bank yarenge. Chinsege chinde, Post Farm Plaza, ground floor, na boigorunde rwa Discount Plaza, yuri mbarabare na KTRH. Asamange twakere simiasa 0710540968 wasem 0733990052. Isiko yabisi. Nabona botambe nigoto kunyaraka batwarigereria abarayi ao kuseba bwateli bagalia bene kobwa muno asoro ngora gusi tonyaraka batokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi tokwanira isiko yabisi abera. In fact Bugirango wo nere ntangani you succeed the unity of opposition. Ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutenyo gatano kitari komune sana izatu nkai Bible letwe seitere bo bas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemeremo yabo umaene gwanya saye mbolinga chipara chiane nche by the time nkoruoro konyana igoire chipara Kisii county otabale eyamate yabo nereri abana bane no bale emeremo bale abandi nabo bali Kenya iga babiri n'abandi badatungu bali ayo bakorire nayande amange. They all came to campaign for me. Bonzi people, unity of opposition started in Sub-Saharan Mugrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain Buyago. Na agaro tu alenga bake nyorete ntwara esire katapunga matego itiro musongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana na maite short chirio ogotuma echire chinduru bono matira agosuka ogotigire goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize a strike with school captain ndo tware principal ndo jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the one. I want to be a principal. Tota idio choko kare ruwe bata itoko banga kare. Yani abasongo matageze mboga ambega iga nkoro mwabiriko nanga sengijaro mwabirika. No way. Na yani ko kwali ko tero set team ya tabanga ngwaye no musaja ko musaja boli. Bona ayuro na gotebi ebintu ebyonse na gotebi korugese na anse ko gotebi na kinete gocha na visa ini to ko iwonga ino musaja ko musaja boli Tomocha gosoncha isiko yabisi Getembe Television na Harun Ototo. Alright, karibu tena msikilizaji na mtazamaji. Welcome back wanchimulienu mwantegera libona mambia. Murubuli kurunga Etwani ya Getembe tukusanga ensamuri ya kane bono mambia. Alisi ngambo ya bene ya Getembe. Katunyo kusangamo naye unyulinga nubateli bagahali kutulikira ujumbe na kukwana na intu asimi tandao. Getembe TV ensamuri ya Facebook, Getembe TV ensamuri ya YouTube. Na boyigon aliasi inampa yesimi kusi SMS, yani short message na kutulikira segetono keligia 0726 44 7 3 67 0741
583878. 0741 58 38 78 0726 44 73 67. Lakini onyambono kuiguleta television yago kubolinga Etwani inyoranga se studio nchenkoro ko mwana bolira ba Jofre Onsarigo. Matildah Obaigwa kemuto. No, Onkorogo. Ili. Ili ndali ya unalingo chakara waseka. Straight bono mate Onsarigo, edi no mogozeke. Edi no mogozeke. Enkyo mate mogozeke. Ekerengo urigeri oyo. Naye ngukurigeri bona maseka akoba. Asinge yaki. Sorry, wichema gwereba goteba. Ubwate bonebero kwani tunaka ukabaji brand chini. Kwani tunaka jokes. Yani nchetindo chiko serious muleka ne TV metole. Tole TV me papa cheki soma rebo. Kakiulo taranyo cha tabatali please. No igwete ngwasiri bakabu. Ngo tumekora mavere. Mali mukakunu mutrubi sana. Utuwe maziwa. Natumia maziwa. Maziwa zinakunywanga. Nakunywanga. Straight osiaf. Yani osiaf. Nakunywanga every day. Igonkiuma itaku kwana. Na office. Ngutumia le maziwa. Okay. Yani bona haino somi kuno nyale. Manyabo ni ngani chinga kitu wento sobya abana baitu manyige sungu ne Kiswahili ayibona kukwani bitemi. Makuora gatema. Makuoro mwalimu boli kabisa someti. Agatema buno. Kamuite birukunyo. Rakitimbeti. Ngora kwa ninge gerasi boli ayi. Agote bangatabeti obeire. Gerasi. Onkorogo kuliga bono igana kwabiro mugotuga. Kiri kwali kumuga umusa mwana mbwe school. Ngakikwale korekana. Ebichanera ebitume bisambe muguko. Amahoro muguko. Rirandiri sakala liyo watu mubi. Tali asobo tali matanga alenge. Kositali kende kialengo Onsarigo ne. Madringa osere ke muntu nagotebia egentekyo. Tigangotebi Onsarigo ne. Igonachia bono mambi. Kongo etaiga nakole kunali chani ekwende yali pambo. Yale pambu yechibiche yaguse yaiguka puna yaiguka ika kaki Onsarigo nali lekere nalenge miaka 20 nagotebi Madringa mama kemuntu bona puna yaiguka ika nachikolgele bicha yane puna nalengo moke nalenge miaka 20. Okay bona namanya kuruo ro Kongo suka na ranga na tindo chibija na suka motu na ira na maega kinkoira na maega Onsarigo ne yaiguka asinde bono ika nakura bantu bachi binyoro byozi pi na baboli ligeriga na ligeriga oko igukwago iskuru ekero kwebeka yamo baka 10 irenga kwari koberera namba oko igukwago elia bana balenga bale. Okay oko igukwago namba yemo baka 10 ngakikware kwe rank bona kona aberi namba 10 istene bosa anaobuja bona anaobuja na aberi namba 10. Alright, omwanchi molelinga kertonjo kusanga aya onse bono mambia unyolenga nechiga kichirito goko inyolenga abana baito bachakira matemu aliyafumfumbangirira gukora matemu ngukora baguchia baguchukura nkwirira bali kabo igo bali chisekondari bali nchi asegete chine chigenda gusieka lero igachiskuru choboroso chi primary chine chigenda gukora gusieka abana basore kwirana ka lakini amangana na mange sana agokolekana Matildah ekero abana baitu bakora matemu no ekero bakwira naka. There are so many things man tukweboli umwana ugo ogochwikaransa matemu fomfo bondi go chagete igoro uso yali gendiri gukora matemu ayo muibu no bateli bagalia oli abene aso mwana oyo ebintu de binge sano kweboli umwana oyo iga inkiekeri go chakirano ene ndagero komwa ndagere ke yakulia inkiugo kwana so mwana oyo nga yagutuka kale umwana oyiga ali usende de skora mbale bakurunka bagende school abana baroro bakuru nkachinsobo abasaba menyata bagende school umwana okera kurukana matemu uchokora inki kwa umaitengo mwibuli naroro umwana akokora matemu lakini ade mambi gusimora goba umwanya kwa moroselia marabwani umanya boli kwa mwegeteri you see kwa mwachi ngende na avocado It's a problem. Sukule ndagira tukulia guchinda. Kwa umwana erongoli achikonya kominyoka. Achikominyoka. Bona minyoka ningi goso yo berere ne obiri.
Onkorogo. Omwana guchigokora amatemu buna bono mwana okay ekero tukwana buna bono aria KCSE na chakite igoro tutikaboni gabakora amangana ari buna music emirimo eri yo mono mostly French what yes na boigo tugoska guchi weekend ekero usekero tukwana ra KCSE wiki egocha chitariki 27 ritkoria Jumatatu bono bagochaka amatemu abo officially otaraenda ale mama ke muntu echai oyoro sitiga ande tres sukari sukari lakini sokoro what we are saying here nkeringa ki umuibuli bagali yaye Matildah baibuli baitotiga basomi guga enga kili twale okora matemo ekero konyo umuibuli yako ko erumbuli maambi nga etime ngana tabugate lakini guikaransta se erumu eri nyumba ya matemwa ibintu biri kwali mambi ngo affect biri ngo kwabire 8 libagali yali yokolengera libiya gusikunya guchandeka umwana uruchako uri grasi ngo myokali ukikebara umwana ali grasi me enda konya kumuchandere umwana ali grasi nkwaora lenjara anyo awe sana marurani orosire bono ali grasi matemo akora asundugete Onsarigo umwana gako myoko ukikebara kate gakia manene ndago chigosibi istene problem nkiagenda gukora na matemo na matemo chisa chiria kalike baranki kigenderete ari kuminyoka na roje no nere buna kulikaga igora makiriga bungankia bwete gukora minyoke ke barara nda minyoke no bwato mano uri kirasi ge 12 anyway bali bagochokora matemo ali umete bali bagokora mirime yende ya kawaida bagochoka November chitariki 3 wika November chitariki 20 lakini bonige wiki iga bali bagokora chabo musayasi wiki igo gikochi next week na alio bagoikaransira matemo yo inyorenga ase amatemo ya KCSE aborokiwa bale 996,000 countrywide yes 996,000 okay Onsarigo nkwara na teba ngaki nga mwana nga aliete gusina amabere gaki Onsarigo tali arago chengo mobe umwana hikira mwana omobere tali ogo chengo ekero mwana uchikokora matemo no problem ayana amatemo ya serikali umwana ulirasikiri orestiri ni busy yani ati mogete kwara chaka manya gutabobokanya ga rest in peace okule ta okora matemo kiwage ukoli lakini bono umwako bimechano naro lire tukuja kumurusiga tora moire gracia yake ga studio maiga no chaka rukalikara ako biskalikane tobe koro tusieke entogote binga kyoko abo sika na badali lakini to iso komanda korusko na bara igubia na boigo tukona mate muntu bata kepsia ikiredikia gatano gatano limo grade 6 abana bale 1.2 million bagochwe transfer matemo ayugo samanya karete na Kenya Primary School Education Association ayubono aro arachigo chaka useba kora rehearsal chitariki litkolia Friday wiki gachitariki 29 na boigo main exam ichigokorega nago chakira litkolia Jumatatu igo Jumatatu weekend abana bare grade ya gatano nalimo nalio bagoikaransira matemo chitariki 25 na ibere goikachitariki 29 Jumatatu wika Jumatano bakora matemo aba matukatatu bakore amatukatatu na ama yo grade 6 sikati kiri onyo ale boniga neke matemo ali ya serikali tubate ebirengo bitatu tubate KCSE ali twakwaneire agochaka November chitariki 3 twakwaneire kipsi agochaka wiki yocha chitariki 27 ndabo gonto bata matemo amanyekanete na Kenya Junior School assessment education assessment ayo manyekanete na KGSEA ayo are reasera konekana nero chitariki cha ditkoria Juma wiki yiga chitariki 29 na boigo matemo nyana chakeri tkoria Jumatatu wiki egocha wika chitariki 5 nemo mutinyo komenare tira na aso semibonde enkwana what you talk uche sabana baiga sukuru emule nyomba mono mwanchugo abana mbaroro mwaswa kuma na so mwana gukora matemo never kwanya ru mwana wiga gusina mamo chabu ate washa ko motoganyera nikiga kiya kweringa samatemo never abantu bali kwanya ru mwana nali agosire nandi kuramwa kibiranya bikemambi ngako ende skuru never mwana gako kwaswa danga ate mwana nkigwaga gukolire na nayo manyere kwa momeki ona yana ali utete kumwega asie nyingi bona ali okomoa emiremo kwa matemu mwana aru skuru manya amatemo okora kwa urwegasi skuru na ndogenda roche urwe skuru uragenda mugondo kolema
chingaki chamatemu environment roche na bo mwana goika roche na bagoika lakini tari ringa nere bono gochigotegemea nga nere ogocha aretera abantu familia mache ese moyende nje ntukebonja Matilda engakie nenke omanyete ebintu mbire gatogwa foil togotanga omwana utaumira nabyo omwana uyu namatemu agokora karulu skuru ikireka mweli baga ligiya chinse choko mwali bwana ndagenda guseno roche ruga kaluchi maate usuru chirogoro nkumira hari abantu nchiraba kunyo kwane binte binge ibi kumusalio bongo so mwana omwe environment ire to live sokoro none bukunige gote amontonde bwensi utari okoremere mutaragira lekine gente getangani okay bono mwana watu butire waso krisko ye topic ese moyende abana babwate chisimi onkorogo ngukwanira toro bworo kare abana mbale babwate chisimi boniga bagora matemu nkagirite nero irachiko be challenge nene sana ikiagera abana mitandao rero no bamenyeterio kana barese mitandao gali bakwegoki kwanyara bandenga akubwate simi mwibore tebanga ni simi yako tumeka gusoma oino Onkorogo ko mwana enga nga tigaya anyako so online ganya ko kora research mwana research yako kora nenga wana no kwa na Matilda mwana ngo swaro mutandao galia igera kuligiriri abantu nabatwa kwa na ntwaro muntu oli obwate tu omusachi oli wimya kamera gebere nebere ate bwa matemu ngoni wara koni wali asoye kubwati ibintu giti bikuchikogera gwa matemu agenda vita ene kinga omwana ogo chingage kya matemu agokora mutange kurase ibintu gete ibintu biro isimije ate kwanchira omwana ko basese biyo kwanira mbu yago teba ikiagera abana mbale baikire birengo na junior school nabo igo secondary school ba manyete guchiesa chindege ibintu biga chikosoli kya korondo chosoli kya korondo ikotika kwanchira omwana ko so chikosoli kya korondo ngabona uchakire go chikosoli gali gagokora matemu ayambo ne chesi imyo yago teba chiko rukiendege ichine chikoronda chitokura korondo content rere mwansiriria sinini lakini ayenyoire yes none bukunige goteba ngaki uyu rotari kwenda mugondo taragira ekiagera Onsarigo nateba ngaki moko abana chingende moko abana kipa kere bakwenda gukora marabwani aya bona na bere bija abana baito tabatari ekiagera unagwachite nkaigerusa turakora gasinde yosipi bona gokwenda kora matemo kwenda kurenjera matukayata tonamake no ino yoni ale ngari akorete oyo nini yo naro kwane tu asebuku bona mona mereri kabisa abana baito mokora matemo muite buya mbati gunchara ndurate abana bati gunchara endagera naboko mwana endagere ngusu buneke mambe kirago soka gusigara mwana we yale school nabakuri endagere ngusuga ko endale achandu okay gakwa utingende achakugwa straight bono mwana tabwa ndikoli kende gyonse ono Onsarigo roche Onkorogo gaitu chaka kumokonyera temire tingo mwana agende skura chiko kora matemu kali nchara ikiagera ta kunyara tutikana na Onkorogo mwanchu mulili etwakwanire bali kwalgania asu chokora matemu bali bacha kire form 4 nibirasi binde kipsia na boigo ekeligia junior school tukwira na amangana bali basikire bono barasinka mbali batali amatemu bono yana lieme chando bono abaibuli tuwente kumanya umwibuli nchoko kora so mwana oyo mwana arusikire unaharuete skuru ga Matilda in fact umwibuli omatabiringa musibati minoka nyomire gali bometi minyoka musibati minoka kale gali wapi ugenda amairi umwibuli omwana oyo kire konyora n'umwibu nabali balene to mwana we school oyikire yakegema kwa motubira soboyiri are you sure omwana gonale safe mwana ngakyuko bekubulende bwaye kera bakira somo tumuko abana bayike konyora ni gukorosi ndagira okubika machi usene ne gusene bikombe gusi bitatu mwaragira nyumba bono bakireka omutumuko Onkorogo ibikombe bitano ngakyuko mane chi abana Onkorogo achake otebanga inchara achire nyumba metegesa abana bacha bagonsega seginare ire abana banguche bali mutu uyoko erezari naye ko erezo uyoko ereza naye ereza bono no manyete totebinga bono litanga ni kabisa pintete monte iburungi Kisii kenkieke Kisii ngamate Kipsia ayo matembea abana amanye katana malimo Kenya Primary School Education Assessment na vengi KCP kigombona abana bakuchikokora KCP tali KCP Kipsia era unde yo nyore nga ntobwati kirasi kya kerikia ntobwati kerengo kerikia class 8 arafu na junior nikieke junior school omwana kire grade 6 au kora matemo ya Kipsia akore kirale kira sisano nemo korwaro kira kora matemo ya Kipsia Kenya also junior school also mimi yake tatu weke grade kiri ya kianda ka weke grade ya kianda also senior school
achiko so senior school bona igase tore ukesa CBC achagete abana batanga nigo bari grade ya kianda bari junior school au bago chokora matemo ayo manye karete na Kenya Junior School Education Assessment ase kwango kirniga ndio geto mwana na junior. Asante sana mwaga Onkorogo. Asante sana mwaga Onkorogo. Katukwire na asante twikire abana bakira umutumoko. Yes. Inkyo muyibuli yoko koraso umwana we. Litangani umwana yago ikaka kwa mutumo bwiri. Umwana yayikaka gago soka mambi kanya ne skuru awuchumanye. Abayibuli bandu mayite umwana ngo cyari ke mutumoko umwana soka sam umuyibuli yosoko genda mugondo tuko umwana gali gayikara stage. Umuyibuli ogende meremo otuko umwana gali. Umwana nero soko genda gakwira ntari kumbuli umwana ngayukuru ngayikwale. Nakuru asenze moyane Onsarigo umwana we bunasi ke skuru obo musumba. Mwana bunasi ke skuru kwanyora nga omuyiboli tarochi go se difference neraroro o se kwanyora nga arochinga omutigire gasi yoboreri egasi yoko bo muyiboli on muyiboli on tenenera sokoro nakike togukwana nga ki sokoro abana kero basikire bali nkaso umutumoko inkyo muyiboli yawenta gukora ayune sokoro lakini abana bagaki musaregeti amana nyasaye mutaroseke yani muyiboli na korire mirimo komosomi paka na muigirinda esi mwana tebe gosenge osiekire no ali kabono uchi bono jirenga bono kwa jirenga yanta konyigas tare ro mwana egasi ngokorare ekerengo kiemeremo na kiboro ntukurigereri naki omwana oyo igagacha kobembisi nero gutwerwo tori chairi tukurigima nero gocha Onkorogo ahe kwabuka kwagenda mama pima omwana oyo igogenda okay omwana oyo igobuka omwana oyo nero gukora egasi nero korera abana abande nere na bakogenda bakore konda abayibuli baragire omoyibuli kwajoranga watigire emeremo yawo no moyibuli ntatengo tebiga tato mwana one Onsarigo naye mama omwana one ke muntu aye mama ntatengo tebiga omwana ochire nka ne rusale erusa bunale gabu goika konya abayibuli emeremo nemerema okonya abayibuli omoyibuli bono tigaminyo ke chaeri ya ngumbu atoratore omwana tigaminyo ke ya ruguruga igaatoratore chikiro chigwere igere gose otagete kolengani ko bagegasi yawo 50-50 no mwana bibiti 0741583878 libaga liaguno mwiboli ebosubwa abana karabara somo tubokondi liga ayenkuru chumwana gwentokora nabo nkyukwali ni umwana ngikwe aliganire asabana baitu bakora matemu asabali bubwata abana barazi ubaje gukora matemu ngakwe aliganire mwanchubo lilinga alibaga li mwiboli kerabana bakire abana bali gabake mwane bibike byakireka abana bali ba secondary bakireka abana bonsi ngakito ko babeka obaliri bwitumburo byabasabana abo karabansi kirishukuru baho cha kirego cha chinka emambia bona ayo monyene elibaga liaguno mwiboli ndiri liga sanga unaitubona mambia twenge brengera litwa sebani gakema sorry Onsarigo bainda vintarasikoni norocho Onsarigo ekero buno mwiboli kabisa buno mwiboli abana torojine sukuru bakale yenda gali ase chau lete buti aye pima gali siyaikire pima gali ase chau ningi chau aye bono yara kwana wele chau bono ko endo ko pima kabisa ko chinzali siyaikire arafu okorera abo manya Djibouti bono ga Djibouti kitikate go sempi bitini okay bono buna bajirenka na ande bona ye batigeri bago chikoira na ande genda opimorore mama ke muntu manya cherenge bitini chikoira na chiche paka na 160 iko misi akili yawo yani bona ke baruchi kupima sokoro no mungai nyule Onsarigo prevention is the best okogenda ke baruti go bongoro Ngoya ndo kutakania abana baitu bacho mutumoko. Bono noroche ngotepe Onsarigo kwanza batali tibacho mutumoko. Be serious pi. Babe esukuru. Ngoko lende sukuru. Nabo bali. Abana na bali bibole. Okwene no na baleta na bwaleta bake studio kera te batoko no mutumoko te gatali gusika kurwa kerore. Na kiata kereta bana batiga. Bora ngano chumo chumulele bono mambia ayibirenga libambire biga sobole bwa abana chika kichiga abago chanka na ekero kili umwanchumulele abange sukuru bono chigusiekwa chikene gusiekwa umwanchunga kwali ni yakwali ni abana baiga bayuli bande boni gasi nchuguse nyombaga linchalero na bintu binde ngabono bwali ni umwana gusieka iga uchakira ko mulili sabu ngago ikaiga ako materia ndero liyo kukorara musibatu mino nako ganiti lero iga babu mino nako ganiti yani abayibuli muri gwancha abana babera munaye umwana yochire nyomba ema gunagusieka iga ayumuroberetinga umwana bono siekire ngura mutumara agenda eligere ndagera tera nyomba ga bano Onsarigo abana baito mbagende tuwa mbagende tuwa kaki Onsarigo bana tuaki Onsarigo lende oroche na bituma mbiri mu Getembe TV and radio hello Getembe hello
Bwakiribia yo murakera. Onkorogo kulige bound. Omaeta bwe mwacha uya. Yes. Abana ko dago tukufika singolo wange namangana bayi bulino bochi. Bochi. Oboyi omwana gako kaya. Yes. Okay. Omwana tigawe lakini nega singusa wako kutago tumata wanamba no bukuma Onsarigo taruga. Yes. Taruga. Omwana tamanyange nakoro. Ya uno bochi Onkorogo. Okay. Right, birengra libyo. Akolega singenga amanyega sianga kalimono. Andi chisajindo bwate gita. Bimoro sare yero murakera. Iyo murakera ugete urule waseminga. Umwana omwega asinkenkere gatwa nando mwanchira so asige tabu na kirara so. Bitabu mabochere. Oroje awete skuru ne bitabu kereza ali gereti bitabu. Ngwate bati kare skuru na dengi ukoiraneria. Getembe hello. Getembe. Hello. Getembe. Getembe yaro. Yes. Bwakire tata. Awe kilichisa mcharangenyo. Karibu sana kurangenyo Nyamira County. Kura kininde ke Kisii gaiga. Yes. Eke bagokia na Kisii igango ya kolera. Bimoro sana nge kiumu ibuli yakuyali ngo gusumo tumukoyiga. Asa abana bago cyo mutumukuyo. Yes. Engana nke na tebe tabatari abana barabumba takeire baegu ega sinkenkenke. Straight. Egasi egera nari umwana kwebundisa amanyiga nono kurugo umwana abunana kwebundisa kuna kumanya kuruga. Yes. Nainde erinde. Yes. Obo ase amairi yaro twakanire umwana mutigati kare ko basinka amangana ya mairi yaro na kanira aro ine abamunera abana butene n'umwana uboyiri ekikero kinki igota ajikomanya mwese ko mwabamwina ya amairi yaro twakanire. Okay. Right. Asante sana baba asijibirengereri kuliginga ne yo mairi sokoro umwana wente ko yari tukeli molioka haro moiri na ndaira ne Napo igo Onsarigo asibotara kwana na samate muikiagera chika aboroki gwa baiga nigo baremechi ao abana baiganga kibara babangiru bagorirwe bita chikara mchiseine mbabwate bintu biri biganeri byonse byo gukora amatemo abo no aba ibotara kwana bamenyete meji ao bataraguriro ke emechi emenge mbabwate umwana itore grade kya gatano narimo egya kianda usikomine aibere na kya bangiro moroki oyo ga gukora amatemo umoroki oyo yago yocheka ikari tukoriro nyorenga tabwati ekalamu umwalimu nandikirite protocol kibwerete kugu protocol ngende kiege protocol ya ndele sali gitega na pencil uniform inere protocol etari erenga kiyoko gono mwana buno yo uniform lakini sokoro nubwa hakono jati upiyo nego tenga nole som dino some tege usinga som I am very somewhat man but chop wanga dimi 0741583878 0726447367 ibya birengera libono mambia mbiribe uno moiboli omo Kenya omo gusi abana abaito barasinkanga kumuyaliga ni kubaira agosika rabo chikora matemu ngakikuwa robiri umwanogo nandi nyoranga no batali bali amene kigma akumuganeria maye umwanogo oyo mugusomere bali bawo chikora matemu ne barasinka yago no asi skuru elirange nabukubaneria maya bono mambia yani kwa bata best wishes mbada batanya ole teli bagali uko ni abana ba maya boni yakira bakuyali ndi busiwa matemu ya manene abana bakora matemu Onsarigo tikanda kaneli umwana uri agorpo tende yes otende noyo I wish you a merry Christmas utende noyo umwana narali boyonde oyonde rubako umwana rubako mumurumino konyo tevirengo yo makopia aya boni kyuko muwisha kama temwa maya umwana otende tabatari koromoki tata hotel liende kama temwa maya kama tebiri koromoki tata kernoje kenyoru kitumna tuli tuachai rusana I wish you a merry Christmas. Omwana na bateba ucho ikaranza kwa muganirie Christmas yeki omwana oyo gane Christmas yakolengere yose na mateba ona temuga kokote utamaniti era kuigwe temuga kokote Happy birthday otende happy birthday otende happy birthday otende mwana oito happy birthday to you wana sokoro tigatoko konye tubwate happy birthday nekirogoteri umuntu iboirwe kuchingira kuyuro kuibara kwa muntu Christmas no kuchingira umuyiga bwesu guku amatemu tuligotera bintebyo umutemu ukugwanira umwana congratulations Congratulations ego chekera umwana etiri usakolire biye guse akolire best wishes ya matemu
Okay, best with success. Indali baka ile tu success card lakini Onkorogo kaimo kyo ngotera kuri we success card na kugutumeka ngadiriri bono lero ti success card chabo no njibwati matera. Echabo no konyora ni sakara ndi bwati matera. Na kuba nelio tendo wesibyo kuya. Wish you. Nino chigali ya sensameli ya SMS kero matiru kwenye kuligeli ya mitandao bali kile. Dominic ndiye kino mungino ya kurwa Emyangara Lydia. Bagote banga good morning watching live asante zaidi. Kevin Onchali yagote banga watching live asante. Abana bonsipi babu machoge na abaga ni yamayana kenyingima baguchicho kama temu. Abana bara semu tumukwa sinka. Abayibuli ntubwata libaga aliyokulendo mwana talibwo mwalimu no muyibuli. Kando chika ya hello Getembe good morning oyenera amatati. Kwa? Yeah, okay. Bundi kurwa Iringa Mandera kurwa Iringa biomuno sana no turamo asante zaidi kero chigali bali mwenda kulikalika 0741583878 gendra kuchibeka asobonge mambia bono na anabutu akiresimi asibirenga libyagunga ine ayeniki kwaliga nilio mwana ugo ayekero mwana go chasomo mutumoko uno mwibo libagalia undirie liga andake kwenekinga umwana bwatubule ndi boysa ine Matilda yes so mwana nara aliyo korukunora bitengo lio ndigerete korwali nora bitengo I wish you all the best for your exam whichever I wish you all the best for your in your examination. Thanks ki. We wish you the very best. Aborokiwa bonsi all the best. Success yetu otatiwa Onkorogo na ulete chi success card ya gotera lero chigo twachire amasakarabusa. Eno mochere agoteba ngoganeria maya abana bonsi all the best in exams. Commenta monotiga gotiga abana no muntu otaganeti omuntu otageneti asechinka komenta mono abana abaiseke okay abatebanga kuganelia aboroki wabonsi bali bakora amatemo bye oyo neno kumochera agotabokoro isebane aboda abatebanya sawo nganchire naro leli tukeliga korende agosaba all parents baine kibuna oborendi asechinga ekero abana baikire ase omutimoko na tiga abana no muntu otegeneti umuntu otegeneti abochise mochiri cha Facebook na agerere to sange kerengereke nabo igo babodan kanomba onchiri 04 baga bana baske basobra ni onchuru Bonventure Mobisa Wesley Atemba ntobate wega Kennedy Ongeri Nyamwakadomi Geoffrey Iswanya ntobate David William Kalen Osinde, Christopher Tandi, Dixon Ojomba, niliko Ojomba, Sankido Manga Starboy, Teresa Kemunto, Jeria Kerubo, Manasse Simba Boy, Gang Liverpool, Bartolomeo Momanyi, Nere Nigago Teva, Noare Me Yomoro Rio, Navoigo, Navande Avange, Babros Michemo del Monte, Navoigo to whatever Omare James, Josephat Onsembe, Mosorigo Susu, Victor Monomienda, Ikiongo Mary, Pilipili Hoho. Na Rogers Nyariki unegatia bali bagende tukoreka mutebe cyane oyo ganiga kontebe niga kurwa Rogers Nyariki niga goteba oganiri abana bonse bi or the best for the stam okay nari ga kontebe niga kurku chochi oyo go chikoboli obo kurate drako boli chochi nga yakotebe gote ni gaige mitanda upapa pu ebyo mbiri twateba mangana ali cyber crime omedemo naye ekero konyoro kolika ogosoma ujumbe timaiti oseno ibwata sesimi abo ujumbe tayo kwabekera omonta mangana ase oyo igani gagontebi ntatontegeraje oyo ni gagontebi ni gakurukwa honorable James Ongera Kemoni igagontebi naganeiri abana bonsi pi Kisii County na Nyamira County Mwezi pi amaya asamate omosikie Kemoni ile tari ile gesongo tikwali kwanete bya Elieta Kemoni ase gesongo Kemoni yes Kemoni ase gesongo yes Ket Miau nani tikango tebiga Kemoni wani sikia bugirika chimbe machozi pi off immediately off straight ndio chenga bali mwenzi wako nyotubwati asante zaidi kerondo cheganta chikunya kumyoka kingima anko ntumutu mukomo kasamangana mayanse samalia radio lakini karunya kusangana ituga iga akina Silvia na muswa naro kurugu Silvia obuli onderi obuli swali ili mulioka kubuli nga abayibuli na abahalimu ningo wente kutigirwa bana
Gekoro Onkorogo atebanga ki ngabana tiga babere skuru na batacha. Onkorogo mwana no yugo. Abali munyorerede. Abali mu ero mubigete mugondo kolema asogosomya omwana. Bono rende bachire nka abrupt 3 egere bachire rende roli aro toriko chukwa ase bisongo byonsi abruptly na kiwa kwana abrupt 3 bono bachire abrupt 3 toriko chukwa lakini calendar yabo tukikuno mwako go chaka calendar yes tigagote bya maene kiagera calendar kwa yobwate ko January ngo maitinga kiwi ko mutinyigete abana bakabachenga tari ngano mu basoka nova tari mu basoka nova tari sikuru basa mabacha yes ali sikuru toriko ngakara kana chibesa bana bakuchire pua turikora ungangu bana kwenda bale pua okay bona bana bachire nka for free bagenda bachikukwa omwana ugonya kwenda pua barachire za kwenda bale kusenkisumu epua kwenda ngendo kikisoko na chibesa chigali yani kutara rinde kutara utanere pua bona etua ekoro etua ucheba kwereva kwoteba okay bona roli aroko bachira iga bagende bakwa ningina kuru ali sindu sitingina barabero okiagerda bunaruma te kwarako Nkiota ko babekira sino. Nkiota ko babekira sino ko bakoba. Nkio ko bakobera guchibo mako byaro ta ko babeka sino. Okay. Igaba ibole mutige kweba cyangano goira abana mayiri gori ndagira mwana gono yogo kabanere enekinga omwana gendagira koli nayo go provide no inga kiga ya mwitimo koroba uchaka enekinga omwana bulindi nabwata yo monyene. Zariko ntate mungira ndi mwezi. Omwana oyo noyo ngoe. Noyo. Omwana oyo noyo ngoe. Noyo. Matilda meta kazauti. Matilda miaka ya yeta ko manyaka ro no muino buyenge gusi. Kwetire munakore ne noyo go. Omwana oyo noyo ngoe. Noyo. Matilda kakigira ne mama nayo urarete esane yegoru. Getembe hello. Getembe good morning hello. Getembe. Getembe hello. Yo murakera ngo uyu abana naba ngo koibole tari abana naba alimu yo murakera abana naba wono muntu gukwana umuntu nonkorogo ruche narwale to na kyandire baundi igo narwale to ena beri yage yasire ngeti bona abana roje na kwa bagine abo no bongitie endagera to me okana ngabana ngambali kolenwa no ntiko wesa asante Mbiamono sana yo murakera. Getembe hello. Wewe. Getembe. Omokenya yombi yori. Mbiamono sana mo Kenya kunango. Bona mangana tato motoro getia bana ba eke kusire kiara ga ina mangana ba kwero kuye ke soko na mangana chi sabu na gento kende. Kate nkara iga motebia machikonga ekentogete kere iga gentogete ke okoru ekaro kora iga mboga okora. Duano nayo bo mwalimu kwege nka. Iko yani abayibu na bari mkono bara abalimu. Nari yako manyanga gentogete ngombe kore nguga kwa karo kore oba kwa tuki. Abacho koro mbali kora gutara ga mutanda. Kwende omwaki nade dota oza. Abacho koro mbali kora gutara. Kwa omwaki ano kwa noire ko wani. Basi mana kwa gutambe na yakora. Amati ko mworokizi. Mbiamono sana enkunera kuruchiza muchata bakabono mambia kuiguna gotenga abana kabachire chinka omuyibu nera abo mwalimu onde okuhoroki omwana nga ekekeriga mwaitu mwana na ale ora horoki gosene mbata asa yego tamukulera akumido kikeiga mwana rutama itu na ese singa kikorolekana asinja abana ba yoyo njingira akara akaenda mwa DJ lirisi akarati seriri simna kurungira chizeze akakuminge keneke kone kene ese kwali kirubuli bukima kabisa bukumeke iyo wano rocheriri sarako soera mangana yo kwana igembeo aransoera takosoera auna mangana yo Onkorogo tabwa tuwa matena ntu asenchiri ya bere kigima akarati ko saliko kwanza nansoera imari ko tenko enda kuragira ngirete ndasa buchumbi ndasa busabuni ndasa magutanye ndasa maguta ko ya sawa wodi tukolinga ki amangana yo Onkorogo tabwa tuwa matena kitokwanira Etwani ya Getembe mambia sikabo mwangu na debe zipi police station ni yere kati abubu kati yo mujito busoko basi wana watoko ya dungo tukumo sididi tranyora magana majasi radio na babigo enseme yende tragenda sidu kake enseme kubuati ya enseme ili ya bene ya request awa limwena nyoni mwachibu limbu ya mwana sidu usangani tuwa Etwani ya Getembe mambia bono nchenkuru kwa Jeffrey Onsarigo nchenkuru kwa Matildah ubaigwa ene kivuna kwa alindiri kulira bana chikalamu ikiraba uchiu ikaransa matemu na ndeva saverani mubate mbaba sa kwa wakindi gionsi
abana minyoka gocha minyoka chokoro ndachidara raba chokoro minyoka gocha mocho kutokwani. ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha buno tukwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa amaruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borero bwa sumbuira bagakenga abaga sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borero bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borero kera manyinga ko genda ibure somo be walfiti itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine, yani ubonyagitali obwa kawaida itosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwari ya marwaire. Nchidende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uru Plaza. Uru Plaza noerega iga marigiti guys wa ninyama kwali wacho wake yagata go Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Isiko yabise nabona botambe nigoto kunyaraka ba twarigereria abarai ao kuseba bwateli bagalia bene kobwa muno asoro wangora gusi twanyaraka ba tokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi twakwandira isiko yabisi abera. In fact Bugirango wo nere ntangani you succeed the unity of opposition. Ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutenyo gatano kitari kumene sana izatu nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemermo yabo kumaana gwanya saye mbolinga chipara cyane nche by the time nkoruoro konyana igoire chipara Kisii county otabale eyamate yabo nereri abana bane no bale emeremo bale abandi no bale Kenya iga babere na bande badatungu bale ayo bakorire na yande amange. They all came to campaign for me. Bonzi people unity of opposition started in South Mogrango, and that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain vyao. Na agara tu alenga bake nyorete ntwara esire tokatabu nga matego itiro mosongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana na maite short chirio ogotoma echire chinduru bono matena agosuka ogotigire goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize a strike with school captain ndo tware principal ndo jinga na isaini. You know what I told them?
Ncheno form 6 in the one. I want to be a principal. Tota itio choko kare ruwe bata itiko banga kare. Yani abasongo mutageze mboga mbega iga. Nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabirika. No way. Na yani ko kwali ko tero se timu ya yata ngwa no musaja ko musaja boli. Bona ayuro na gotebi ebintu ebyonse na gotebi kurugese na nse ko gotebi na kinete gocha na visa ino to ko iwonga ino musaja ko musaja boli Tomocha Osoncha Iskoyabisi Getembe Television na Harun Ototo. Kwariganiwe ase free medical camp chitariki 23 mutinyi kumyu mwako yoiga nigo uranyore obokoreri bwabusa utari wakanira ase pediatric, renal, optical, dental, neurospine, physician and cardiologist, urology, gynecology, surgical reviews, general surgeon, basic medication, screening services, general medical checkups, blood pressure and diabetic screening, family planning and maternal health advice, minor treatment and medication, mental wellness services, health education and counseling, sexual health education, gynecology and obstetric services, oncology services, spine and back services, ultrasound asujishiringi chimisano chuka naboigo amangana ye lab umurubiri yoiga nigore turasore ninyagitari ya Medford Hospital akobwatrana na Bomani Hospital egotoka separa yaliana gochesuneka umurubiri yoiga nigora chake chinsaibere chamambia goika ase entunda yende umugaka Onkorogo kibacha nigo araje gukora etaro yaye ase chinsemo ao imeyiriro burya guse. Hallelujah. Amen. Jesus Christ is ifanta. Hallelujah. Amen. Asumurubyo otarira bako. Ndate ngote mwaka chemisi okoroke bacha na tolira bakobane ke gasensemo ya okembo mapema ikiere turamanyira ninga nkitu bwene to korabako habako nkitu bwene te koba tegugoto twimanyi abako mparabiaba tori kolema gese bituma ayoko rugoragire nyoko biaru taita kore torbokima lakini ndate ko boliga bono bokimo bakarta no bwaki ikiagera no bantu nabako ngutore kore esege tamatuni kyomo gusi bokima botajeti mwambe ikinjiri ko baro chimbo chabo njire cheche Dios la bokulia yako no to ngende pakoko ngonda okulia Jesus Christ si fanda omosimba ko ngongori nyoko biara sawa wote tuatole kirera ndo bwati bimira buya kiboreo asi owakaniro chombe irenga wakanete makayo isato chingi ma umukungu yo kwani kwanyomete ne bordi tata oyo muntu kondugire ndagira naragira nkai ogwenete kunyoma kurwa esoko nyuma mabano loko nyuma mavubazi wanywa mugirango mata agwese toriyeranete kwama yakonywa mana bukiono rugura na jagere mukungo maneno ko Jennifer mochoru akakogecho kareto mungago saka korosio kareto mungago se akakoni kareto mungago akatama buyeka enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando ao ya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tukakire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia alenayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoiguru mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko
uchakira chinse 11 chamambia gwika chinse 12 chamagaroba. Nuga Best nigo bagotuka imiyumu cy'ubusongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu. Nchasa Marieta ngoro kwanongaki anarwareta marwa irara mange nkagenda chinya gitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira rituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroya ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni wetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuyigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakiresi mbwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate